evba. Tei, tei, tei. Tota, tei. Tota evba. Ye ne iran mwa. Ye ne iran mwa vba ya. Kai, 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 go, kai, go. Kai, I go slap you, oga. Killer means killer. Chief, ma punk in neck. What? Let ma punk in neck. La wo wo, la wo wo. Oh, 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 oh. Ayana, put your neck, wake up. Cut the prick for Alhaji. You know your neck now. Cut the prick for Alhaji. Cut the prick for Alhaji. I've not kidnapped her. Cut the prick for Alhaji. I've not kidnapped her. Cut the prick for Alhaji. Cut the prick for Alhaji. We kidnap her now. Cut the prick for Alhaji. Yeah, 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 yeah. Just you fat body. You no dey suffer. Hey, hey. Ojire! Ojire! Gele gele ma nu, gele gele ma nu, gele gele ma nu, gele gele. Wa, arighe baba, u tala wa gha. Arighe uwẹ, 10,000 uwẹ, arighe. Jesus. Igho si koko mọ ne ya de mi so arighe. Baba, wẹ mẹ gbe igho ni mama na rhie zẹ vbe. Kudu arighe, ma wẹ wa rre, wa. E ma vbe rọ. Ẹ i rọ. Ewo. Ẹ i rọ, ẹ i rọ. Wa ya arighe baba. You took the money. Arighe. No dey touch me, Mariga baba. No, wa wa wan bi wa, u wa tu sẹgbe. Kpu. O, ere. U mẹ ti wa tu du wẹ de fua. Ugbo, ere, ere. Ugbo. Go we not don go out, touch your fashion o. Mẹ discipline wẹ ye bala o mu mẹ. Wo va ya rẹ ya. Igho ni mẹ khe si koko hia de ni jọ sọ. Ẹ ghi rre evba ni. Mẹ haro wa na. What is this talk? Mẹ haro wa na. Igho ni wa rhie igho ni ye, diguẹ evba. Baba, no what not dey tell me that o, I will curse you. So, I'm not going to igho ba. Mama, you go, I dey pull out for my head. Uya kọtọ ṣe ni mẹ. Uya kọtọ ṣe. Tell me the again. Tell me the again. Wa ba wẹ mọ, wa, wẹ mẹ wa rẹghẹ na, mẹ wa play ball na, mẹ wẹ wa Maradona na. Mẹ gu yọ, mẹ gu yọ atọ, wa ma digho. But wa wẹ mẹ hare ma, ọnu mi gu mẹ hare ma na. Marie, Marie, why we are tired? How will I confess now? Ma ha ghe wa he. Igho ni ma he wa, ma he hare wa he. Bata wa gbọdọ. All right, a vbe gbe. Mẹ nẹ kọ kie ne ọmwa nọ. Nọ ghe a sẹ tua, mọ a vbe gbe. Igho ni ẹ te stop. Mo ba rhie. Ọni wẹ a na mu ma yo. Ẹtuẹ va tu ima na de vbe ya kpandu. Ọrẹ a da vbe gbe. Ọni rhunmwuda ni wẹ a na mu ma yo. A vbe gbe, a vbe gbe. Ọni wẹ wa he khian sẹ. No, no, no money again for this house. Ovbi a lọ sẹ senior son na, 12 na tu ima de vbe ya wu. That's what I mean, what that, that. Ọmọlá with Kato. Ọmọlá with Kato. Tó ọ̀rọ̀ rẹ gbu ẹwà, we appreciate. And we appreciate the hunger. Okay, vbe unu ye gbe kọ, unu ye gbe kọ ne 10,000 nẹ. Abi? I wan reach mama Sato, sir. They take away a day. Mẹ na rhie igho na. Ọ wa wia lele yọn rhie, eno ya mwẹ confidence na. Player mi ya operate shade na o. Abi pinta sọlo. Ugbo. Baba, baba. Baba dọmọ. Ẹ wa ta. Osigbo. Ugbo. Baba. Mọ bi wa, mọ eru wa. Ọmwa ra gbọn, ọmwa na miẹn unu obọ. Ẹ a gbọn, ọmwa nọ ye. School ọmwa yo nian. Ọna ya mwẹ tie uwa. Ọna ya mwẹ tie uwa, wa khama yo, wa khian yo, wa khian yo, wa khian yo na. Erriọ nọ, wa biẹ ọmọ wa. Wa ka gu mwẹ. A wa bi yọ, wa gbọ, mẹ ne wọ ta ya, ọdiọn ka gu mwẹ guan, khian odẹ ma dẹ. You son of your type. Baba dọmọ. Ẹdẹ ne ọ gbẹdẹ nẹ, ẹdẹ esi ẹre nọ. Mẹ tobọ imẹ ro ẹnẹ na wẹ Osanobua vbe ọ na vbe khuan agbọn. De ukpo ne imẹ vbe de jeep ne erha mwẹ. Mẹ ma nọ wọ ni, wa khian ru wọ na mẹ nọ wẹ re. Emwi ne ọ rhie mẹ vbe orhiọn ne imẹ ma ru ne uwẹ dura wẹ khian ma nẹ. Baba, emwi ne ọ rhie mẹ orhiọn ne imẹ ru, ne imẹ ru. Vbọ vbe ru? The key. Uwẹ vbe a tin a, guan na. Ya mu bi wẹ, uwa wu ya wẹ baba flat, uwa dead, u vbe kakaba re. Wẹ ni dia sẹ ye wẹ. Uwa nọ. Ogun ni mo gbungbu. I go off this guy, dey follow am pack. Wẹ like. Take am o. Wẹ ria wẹ. Baba. Ẹnẹ mẹ wọn agbọn wa start ẹ. The key. O ya hu key na. Yahoo, yahoo laptop na. Oh, yahoo, yahoo, ni fi gẹrẹ. Ẹhẹn, ya miẹn ebo igho. And I say school for your daddy. So mẹ lead a laptop, deba igho ni a rre ye ẹkpo. Ni a dọji a this time HK. Okay. Ni a ya mu. Ọ ni a fi oyi, fi oyi, fi ma, wẹ. Iwọn si ni bunu yan wẹ ẹvbo na. Wa na wẹ. Ọghe agbera ọrẹ, erha mẹ ka. Ẹyọ nẹ. Wẹ ka nọ tie wẹ, wẹ yahoo. Wa wa gbera wa. Ẹ, a miẹn rẹ wẹ, wẹ abi. Yes. Wẹ wa mu, wẹ mu dia wẹ. Na, Osigbo. No one at all, Baba. No one at all. You born child, now you don't know. U biẹ. Mẹ ma nọ wọ ta. Uwẹ wa biẹ, you born child. Quiet! Wa hian wọ na mẹ nọ wẹ. Ẹmọ kpa vbe nu ata nọ nọ la. Gbera wa wẹ lele abedu. Wa wẹ vbe ne, u mu wọn dọ te dọ dai. I get U lẹ, u rre o. In my dream, nene dream ya vbe tama wẹ na. Wẹ mi na ma sọn. Wẹ, vbene imẹ vbe je na, I'm a cannabis politician. Ọ kẹkẹ ne imẹ wa sẹ Canada ne imẹ wa wẹ fo odọ na. Na ide wa, imẹ khian wẹ wọ na. So, you know where visa mẹ ne ya la Canada. Iye mẹ ni sibọ. Ala wẹ bo. Oi. Mẹ biẹ buan. Uwẹ, vbene uwẹ si Canada, vbe gian wa sẹ Canada, u suẹn a miẹn Canada vbe ya. You go to prison there. E baba mẹ ti kpa wẹ ya beli wẹ. You rot in the white man jail. Where they will jail you there. Everybody. Ẹ ma, Ọnise. Vbene mẹ wẹ ghẹ, ne uwa ro wa ta, iwinna ne mẹ ro wa, mẹ ro wa wẹ, mẹ ya khama uwa, mẹ a gu wẹ yan. Ugbo. Iwinna ne ọ rhie mẹ ko ne mẹ ru wẹ wẹ, u ya wẹ wẹ da. I dey work. Iguọtẹn ne kherhe guan, iwe ya rrie wẹ a de ya gba agreement make na wẹ wẹ da. Wa wo nẹ de, e de wo freedom wẹ. Wo na nia. Baba. I na wa khian nodẹ. Okpia kpa fua ẹghẹ, ọ te a khe rinmwi. Ọ na wa tie mwẹ wẹ la ro mwẹ. I walk close to him. Ọ wa wan si wẹ digiẹn. Chai, right on, right on. Ọ wa wan si wẹ digiẹn ọvbokhan na. I na wẹ a nọ. Ọ wẹ unu ẹn ka. I ma gu wẹ nọ. Asẹ gha sọ digiẹn. Where? Asẹ gha sọ digiẹn. You want to bring me down? Me? Ẹnu rẹ accept, at least I say Canada me banner. Even your wedding machine, I support you well. Uwa. Even your wedding machine, I dey buy you tape, I dey buy you electrode, everything. No, we I agree to do this work. Imami mi gbe yu ọhun, wa wuya, wa wuya wọ baba na. Nu wẹ the wedding machine me, me. Hi. Iwe we can shade you know, before you know you dey do gate, 2 million. Agbọn lọghọ, agbọn wa lọghọ zẹ. Ọlọghọ. Ọlọghọ. Ọwẹ wa kẹ, ọwẹ ya rrie ya wẹ winna ma ka so. A jọ wẹ bo baba ya bo wa nu ẹ. Wẹ mẹ hẹn wẹ ya wẹ ko si ko ke wa rre wẹ bo. Wẹ ya wẹ mẹ ka so. Mẹ ka so. A vbe tie mẹ ka so. Keke ya dọlọ yi. Ekeke mẹ vbe a dọlọ vbe wẹ bo na, vbe work. Ya sẹ wẹ bo na bana, at least wa wẹ visa bana, ya sẹ wẹ bo. Wa na mi wa ya rre wẹ bo Canada for that matter. Ama si okoko na vbe Canada, wẹ ya wẹ winna ni, ya sẹ oko, a rre Canada. No issue, no issue, no issue, no stress. Wa uwe wẹ be mẹ. Sa wẹ sẹ wẹ wẹ rẹ tẹ ma yo je. Ikhian wẹ khian wa, no stress. Wa khin yẹ khian wa. Ila wẹ bo. Wa khin yẹ khian wa la wẹ bo. Wa bo ala wẹ gbe. A wo bẹ wẹ mu dan. Mẹ wu wa ne wa khin ne, ọ ra mẹ, ọ ra nu wa ne. Wa bẹ gbe bo. Mẹ wẹ wu wa. Wa ya wẹ wa ka mẹ wu wa wẹ ra wa. Wa mu wa da e. Idiot. Wa ma wa ka nu wa, wa ma ke nu wa, wa ma. Then wa ye wa. A gha gbe, ọ sunu ba. Ẹ mọ bi wa wọ sẹtin ba. Wa ya wẹ vberriọ, wa mu wa da e. Kuyọ. Te gualọ, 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 I na gualọ a rrie owa ne u ka ye. Ọtẹn ẹghẹ Osagbọvo. Osagbọvo. Ọ ghi khama mwẹ na wẹ dian, Yere ma, Kuyọ. Uwia ye vbọ yẹlo, ma fi wẹ rre yeye. rrọọ. Wẹ biẹ nẹ a ru ọmọ ọdọ nẹ. Ii. A wa biẹlẹ vberriọ a. Na kha. Ma easy, rhunmwuda ọkpa koko ọmọ khian. Miẹn. Emwi ne ọ ya mwẹ sẹ edian. Iyeke vbe imẹ i miẹn ọnii. I te gualọ wẹ, so dọ, I ma miẹn. U ke gberra mwẹ. Oh, I ma hanmwa. Oh, ma biẹ ọnii nọ nia. Wẹ yan ẹko nia, wẹ mu ẹko mẹ a? Ma kpa, mu ẹgbẹ, ma kpa, wẹ si vberriọ rre. Mọ yan ẹko. Wẹ mu ẹko mẹ o. Mo na te ẹto na do. Since 15 years, mo kpa vbe emwi ke wa koko ọmọ khian. Wẹ mo yan, mo yan. Iye ti iko kẹ, a rrie owu ẹbọ. Oh, yeah, don't say that o. Iya. Ẹgbẹn, igualọ tata. Eva ni ma wo do ọmọ mẹ, mo na 10 years. Uwa mu gun, mo yan mo. La mo, ya gualọ ra mo ra, la ko. Wẹ mu ẹko mẹ, wẹ ra o. I ma biẹ nọ ma vbe o. Ma do gui o. I na ke ku vba miẹn vbọ na. Since 15 years, mo kpa wa koko ọmọ khian. Mo gie ra, mo yan mo. Wẹ yan mo o. Wẹ mo yan mo a. Ni ke gualọ lele ya khe mẹ mi wẹ a. Mẹ wi mẹ ye, bo mẹ ye gui a. Ẹ do ma ye. A ka mu wo je gu mẹ do wa na. Ni gba wo mẹ ye wa mẹ ka ye mẹ ka mẹ ye. Ọ vbe a mu mẹ, vbene uwẹ ya si mi a e. Owa ọ gha mu mẹ. La. Mẹ do ghẹ ne mo kpẹ ti koko ọmọ. La, la, wẹ wa serious ya bi. Ya mu owẹ gue o. Wẹ mu gue vbe do, because ya ka vbe gbe vbe nẹ, a ya wẹ test yọ ni ye di mo nya, de mo nya. Ọmọ okpia. Mo kpa wu ya. Iya. Te wa da. Ẹ ma la o. Ah, don't tell me that one. Ẹ gun ẹ ta mẹ do mẹ ya. Mẹ ne pa su mẹ ne fu ya. Ẹ ti mẹ ye fu ko ni. Ọ mẹ le fu. Wo da mẹ wi mo yin mo. La mu ke do nya. Wọ nya o. Wọ nya o. Wọ nya o. Wẹ nọ. Wẹ a wa miẹn ne nọ mu ẹ o bu ẹ nọ. O wẹ nọ. Iya. Wẹ nọ. Mu ke ya gualọ ra. Ah. I do khama wẹ. Ẹ o, ẹ. Vbene na vbe khuẹ rhie ẹse mwa. Ẹ o. Ihọn wa nẹ, ya rhie owẹ. I rhie ẹre gbe o, vbọzẹ na rhie ẹre. Ẹ rhie ẹre, ya gualọ ra. Ghẹ ti wẹ mwẹ, ne I ye ma miẹn uwọ. Wọ yan mọ o. Wa ta ọsọnọ mwẹ te mwẹ. Ija. Ọ wa sọnọ mwẹ te mwẹ. After 15 years, more than 15 years, bẹghe wẹ mu mo gi mẹ a. Vbọzẹ ọ ma na gualọ mẹ? Mẹ du ya wa. Ah. Wa ghi ye ya ma ẹ. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Ọ ya sẹ mwẹ o, wa. Ya kpa su ya la wa. Ikpa o, ya rrie. I ke soso lele ya, ọ fọ ya sa, I ka vbe. Wa, wẹ ne a rrie owa. Ya mu ẹguẹ o, ya mu ẹguẹ, uwẹ da ti deny ẹ, wa ru tama ẹgbẹ wẹ, ya mu ẹre vbe akhuẹ. Ọ wẹ yan, ọ sẹ ne na wọ yan mọ. Ọna kun emwi na, ah. Emwa te vbe la ye iwinna. What's not keeping her now? Ah, wẹ ne ọ debo, ne mu toast mwẹ na gbe. Ẹ kha yẹn kue, mẹ ne ọ mwẹ lines. Te lines wa kpọ nẹ mẹ. Wa kue. Ọ wa kue ba na gba. Ah, no need to pay ibiẹgua. Erha mwẹ, deba erha mwẹ, ọ sẹ yan hin. Hi, two best friend, daughter and son married to each other. Marriage simple, right? Ade mu toasting boy. Come and see you too. Erriọ vbo nene otiẹn, ọ wo otiẹn miẹn ọmwa si ọre dee. Mudia, lare na, ah. Mẹ ke do mudia emwa, wẹ ma ghe emwi ọ keep mẹ emwa sin. Do keep ọ keep ye wa, ọsùn. Eh? Wẹ khẹ. Mẹ okhẹ. Wẹ wa khẹ sin na wẹ. Odẹ vbo? Ẹ mu ma vbe le emwa na vbe de, you know. Wẹ ye. Mẹ a ye. Iwe vbe ọ ye like. Uvbi ẹre. Ugbo wẹ kọ rre vbe guan. Ah, ah. Ra uwẹ, imina wẹ ye a. Ẹ si erha mwẹ, ovbi erha vbe khian. Vbe ọ ye, uwẹ ye si ọmọ ne sọguọ sọguọ. Ugbo, wa miẹn. Emwi ne I gele wa miẹn is, ya tota. I wa bẹghe, wa je mudia ke mwẹ. Ọni mẹ. Ya wa mudia, ọ je mudia ke mwẹ. Ya vbiẹ, bishop wẹ bẹghe. Na wẹ i sunu na. Ọni ri mina. Ao, ene emwi ya sunu da mẹ kẹdọ a di mẹ ta na. Na wẹ i sunu na. Na tobọ mwẹ tie Osanobua, hello God, look o. God na wẹ, talk to her. Wẹ na wẹ ni mudia ko, na Osanobua wẹ ni gu wẹ guan kama wẹ. Ẹmi o, wa bọ kan wẹ, wẹ. To cut the long story short, ọ ma mẹ te a rre agbọn wa mu ekhian, ọ ma mu emwi gbe. Ekia mwẹ, I lo, uwe wẹ, u lo. Na lo ẹkun gbe a fun nẹ. Ekia wẹ, u lo ekia wẹ. Ya tu asọn wo yo, wo. Vbene ekia wẹ je, wẹ ọ na wu nẹ, u ya mu fi gbo. Wo ghi mẹ, wa lu ẹre. Wa de. Wẹ ye lu ẹre? Yes. Ẹ i mu nọ ọmwa nian, wẹ ne imẹ a ma rre ra? Ogo, emwi ọ khian ma rre wẹ. Ọni sẹ. Emwi ọ ma vbe wẹ, wa kan mwẹ kan vbe ugbo. Ọmọ ne ọ gbe ẹre keke, ọ ka bọ gbe ẹre. Ugbo wa kan mwẹ kan wẹ. Okay, mẹ ghi le, wẹ ghi guan, wẹ na wẹ mẹ ne Francis nọ mọ, ke ghi guan. Wẹ rọ ma, ugbo wẹ vbe ghe ọmọ ne ọ gu wẹ guan. Akugẹ. Ọmọ ne pọrọ. Ọmọ ne pọrọ gele nọ. Ọmọ ne ọ de yọ, ọmọ ne gubi. Ọmọ ne pọrọ gele nọ, na oji ni. Ugbo de winna ne winna. Mo de ti ikin na de na. Rhunmwuda otiẹn ne ye mẹ a le ma ban. Ọ ga te otiẹn, de otiẹn ne mẹ, ne I ghẹ di ya miẹn ọkpa vbe rrọọ otọ. I ghẹ le emwa. Ẹ rriọ, ọ na otiẹn ne Ẹ ghẹ ti mẹ ru ẹre emwa na, I ghẹ le emwa na. Ẹ rriọ otiẹn na, otiẹn na Ijosa vbe mu rre winna na du ko. Ugbo, de winna ne winna. Mọ Obẹwe, chairman Obẹwe Association of Nigeria. Ọmọdé gha gbọn wẹ, chairman Obẹwe. Ya gualọ igho bọ, vbe a rre ke ra mwẹ rhie igho yi. A miẹn 5K, 10K. U ya du ghe rrie. Ọ ra mwẹ, ya. U vbe du rrie. Ẹ do rrie. Wa du rrie, igho do rrie gu mwẹ. Ma ọ gbu ẹ. Ugbo, u avoid mwẹ. Ọni okue. Ugbo, u avoid mwẹ. Ugbo ni gha account wẹ. 1 million ọre account wẹ, abi 2 million, abi 3 million, abi 10 million, abi 20 million account wẹ. Wẹ yo dọ, wẹ a ke 100 tax, 10,000, wa kan mwẹ ka million. Osanobua wa mwẹ dan, imẹ ti ra zigho. Ugbo, irẹn gu bẹghe. Ẹ gba 1 million. Ugbo, irẹn gu bẹghe, gbo ya, ọ na wa, gbo wa bẹghe. Ugbo wa ghe mwẹ kun ya sọtọ. Ẹ ma ye miẹn okpia vbe ghi rri, ghi date, I wi wẹ. I ya ghi zẹ. Ebọ o, wẹ a gha tua mẹ kua. Hai. Ugbo ya na wọ takpa. Mẹ, wẹ na ghẹ rri mẹ. Mẹ na rhie egbe okpia unu wẹ ya de baba okpia ne khian mwẹ, wẹ a kue. Ogun ọgbẹa, I wa tua sin ya, tue, I dey craze. Ẹdọ gbẹke dọta wẹ a. Okay. Ẹrọ khian vbe gbẹke uwẹ. Aro mẹ lugha na, wẹ ghi mẹ. Ẹrọ vbe gbẹke uwẹ. Aro mẹ nọ Jesu ti. Wẹ ghi mẹ, wẹ ghi mẹ de pọrọpọrọ. Ẹrọ fẹ gbẹdẹ kue uwẹ gbe a. Ao. Ẹ o. Say you do. La wo wo. Avoid mẹ. Wa ka uko yọ. Uko yọ gbe a. Wa ka mwẹ ka wẹ. Wa, wa, wa. Ye kue. Ye kue mu ye kue, ka uko yọ. Uzu wọn zu ọrriọ ọje. Ẹ te gbe stop vbe kẹ na kpa. I wa. I'm not your mate in anything. I wa. Ya sẹ gbigho wẹ, wẹ ma vbe ghe sẹ mẹ. Shishi ẹguẹ. Wa ke mwa kpa ba na. U ma ya do pot wọn mwẹ, emwa lele u ya do ya pot rrie wọn mwẹ. U ya mu ya pot vbe rẹn, wa ke vba kpa, u ya do igho rrie. Ke vba ni kpa, wa gbe small small gẹsu khian lo yẹ ke. Ẹro vbe mẹ ya gualọ igho. Azua, ya gualọ igho, do ma mu emwi igho. I wa rre Ghana, I wa ne kpa vbe rre Dubai, ne kpa vbe rre Mali, de Mali mẹ ẹkẹ country ni ya ye na wi azin igho. Ya rrie vbe ya wa azin igho. U ma na ti wo mi, u ma miẹn ya wa azin igho. Wẹ ye ki wẹ ne ya rrie azin igho. Ọ ye kiddy wẹ ya wẹ. U ma na miẹn, u mu ra ne iran. Ọ tuẹ ne u vbe mu ne iran. U mẹ ke na mwẹ gbe wa mwẹ igho bana. Wẹ ne u ta bana, e vbe di ya, ya vbe di yọ kherhe. Wa mwẹ igho, ya igho arọ. Go and make money. Okay. Go and make money. Iyọn nẹ nian. Zaga wo wẹ. Ya wẹ gbe, una de gbe, una de gbe stop mwẹ. U bi ghẹ, u bi ya, ya fẹ gbelu bi yọ ẹhọ. Tia tia gualọ igho nuẹn. Azigho ọgbo, ekia mwẹ dede ne a ya ho wẹ. Ẹrọ rhie agbọn wẹ vbe obọ. Ere kia na de ọsẹ. Kia ni yo iwo. Dey mad. Dia na wa gbe wọn. Ọ wẹ ne ya gualọ igho yan kue yọ. Ya gualọ igho ya ho wẹ. Ọtẹn mwẹ, vbene I vbe ye, ọ vbe sunu. A wa mẹ na sọ gba mu ugbo khian. Ẹ wẹ mẹ sọ sẹ from fua more than 10 to 15 years ago. Mẹ ọsọ gha ne jẹlẹ jẹlẹ tie. Eye, ọgọdọ mwẹ a di owa. Mẹ na vbe tie, vbe tuẹ, wọ iye ọkpẹ fua, wọ wọn ọdọ nia, wẹ mẹ wọn ọdọ ghẹ. Ẹyin wa rhe ba wẹ, ẹyin so kini mẹ ke a ye evba na, Osanobua nọ te mwẹ khẹ ma, ọ gie ma ma rẹn wẹ, erha emwa. Wẹ khian ma, ọ wẹ wẹ ghẹ, ẹghẹ ne ima na ka ku, ẹghẹ ne ọ kpẹ wẹ mẹ mu ẹko ni, mẹ mu ẹko ni, mẹ ne wa kpa. Ẹghẹ mẹ kẹ wẹ, nene ọmọ wẹ, ọ ma biẹ ne emwa nọ yan, ẹ wẹ mọ yan, ne ọmọ yẹn biẹ ne mọ yan mọ. Ẹ na wẹ gbọ yan vbe ẹghẹ na va wẹ. Imẹ ta, ke mẹ ta kua kẹ, ọ ye ta, nọ ta ye ta, wẹ mọ yan mọ, ẹ mọ yan mọ, wẹ mọ yan mọ. After 15 years. 10 to, mọ yan mọ. Ọ wọ yan mọ. A bi gbe vberriọ. Ẹ la wa. Ẹ o, Erhugbo, wẹ wa tama wẹ. Ọmọ ne u accept ẹre. U gbọ vbe ọhun. Wọ lọ wẹ, a wẹ. Ẹ, la ke mẹ wa gbọ wẹ, ta yọ. After more than 10 to 15 years, wẹ, ẹ gu ro vbe ọ ya, but wẹ a te no. Ọ ni sẹ, wẹ guan. Wẹ ya ta. O de, ọ vbe khian ta. Wẹ wọ sọ wa ta gẹgẹ, wẹ wa, wẹ kẹ wa. Ao, 10 to 15, ọ ma wọ yan mu, emwi ne ọ khian sunu da mi, ọ ni, emwi ne ọ ya vbe ta wẹ, wa accept ẹre, wa ghi van ro wa. Iran de yọ a. Ẹhẹn. Iran ma de yọ sẹ. Ẹhẹn. They no for well. Yeah. They no for well. Mẹ a mọ vbe nẹ. Dami, ọ nẹ, ah, egbe tuẹn egbe. Egbe balọ egbe. How where? Can they do it to you? How where? You listen to me. Ọmọ ni mẹ ma biẹ. Dami ọnẹ. Ah! Wẹ ta vbe imẹ nẹ? Egbe tuẹn egbe. Ah ah. Eva ni rre owa, wẹ mẹ ni eyan ye. Ẹ ma. Ẹhẹ. Egbe nọ nọ de na. Surprise ọ wa dia. Ọ di yo ne uwa vbe de yọ na. Asokpan ori aye te ma mu wa te. Ẹ u da mi. Gbogbo na bẹ yọ de ẹvbo wa, ọna vbe ru wa o. Vbe ba ya ghi mu yan na. Emwi ne ọ khian sunu, ọ gha rre. Tama wẹ ne ọ mu ọmọ ni rre. Ọ gha mu ọmọ ni rre. Hospital dia wo mẹ oja. Wa wẹ DNA. DNA. Ẹhẹ. Isan wẹ DNA. Isan ya wẹ DNA ya, mẹ ne wọta. Ẹ yọ rẹ wa ni. Iwẹ na wẹ DNA, ma sẹ ya yoko, yoko ya fi la wa. Ọnu ya ẹvbo bu ẹ nọ. Ẹ ta vberriọ. Ọni sẹ. Ọma, emwi a ru, emwi a ru. O DNA ni ọdọ ghe ebo. Ẹhẹ. Mẹ a wẹ lodọ ghe do. Mẹ a mu ara wẹ ra mẹ, ne ọ ra fẹ bọ ya yo la mẹ. Ọ ghe gele, ẹ ghi mọ yan. Ọmọ ni, ọ vẹn, ọ rẹ vbe. Ọ gha din rẹ vbe, ọ na gele mẹ ọ din na rẹ vbe, ya, eva wẹ, ọmọ gele yan ọmọ ni. Sokpan ọ lẹ fua, ọ lẹ kpa, ẹyẹn wẹ ya mọ yan ọmọ. Ọ na gele wa dia, ọ na ghi face ọghẹ, ọ wẹ, ọ de. Igbe va nọ vberriọ, igbe va, igbe va nọ. Ẹ na. Igbe va nọ. Sotọ ni a ghi gbe a to. Ọ vẹ bọ nẹ, a ni, mo ni mo na rẹ do, a vẹ. Ti ẹ wẹ ne ọ mu a dee. Wẹ ne ọ mu a dee. Sokpan iye da te. Ẹ da tu je carry mẹ, tie ne ọ mu ẹre. Ah. Ya bi ya tie. Ọ, wẹ ya rre. Ọ wẹ ya rre. Iye mi nẹ, wẹ ya rre, wẹ mu ne ọmọ rre. Ekọ na mi nẹ, wẹ wo wa yan ẹ. Are you get am? Wẹ ta na, mi bi ẹ, mi gu ya gbọn nẹ, mi na, mi wẹ ta ya vbe ta. Wẹ ne ọ mu a dee. Ọmọ, ó di kẹ ya gu ẹ. Ya gu ẹ. Ọ wa ti mẹ ba. Ọna ma kpa wo di. Emwi ne ọ kpa dọ ni sẹ. Ya, but ẹ ghi gbe a tun wẹ, egbe tun egbe. Ọmọ. Iye, oyan ka wo lead ni a. Dọmọ. Yo, ya tene mu wa gbare wẹ. Ọrẹ, ọ ya gban wẹ vbe oko. Ọ ya gban wẹ. Kene ọ yọ ye, wa ọ ye. Ni tiẹ rre. Wa ọ ye, wa ọ ye. Sara o. Sara, ẹ na tie wẹ. Gẹfẹ, gẹfẹ ko, gẹfẹ ko yọ, gẹfẹ ko yọ. Ẹ gu vbene gha nọ, emi egbe mwẹ nẹ. Ma vbe guan kan nẹ. Okay. Ẹ, guan kan nẹ. Oyo, kwe o lare ko. Sara o. Sara na tie wẹ. I go put the. Yeah, yo. Daddy Domo. Mo gbẹ ni ye. Ti ko nu tuera. Ah, Daddy Domo o. Gbàgbé. Na hia wa vbe nọ. Ìyẹn náà. Ọ wa tie ba. Ọ Sara. What's wrong? Okay. Okay. Otakera. Mo gbẹ ira mẹ gbe wa. Gbe ro re ra kere. Wa gbe ro re nẹ. Na kina, ọ wa tie ba. Osaro. Saba tale mo egbe. Osaro. Vbene okpia mẹ wa gbọn. Dede wẹ, akhọ mwẹ wẹ sẹ. Akhọ tiẹn. A dede wẹ DNA. Ẹ o, mẹ ma tama uwẹ dàmú mwẹ. Ọkhọ gbe. Akhọ mwẹ, akhọ mwẹ. Ewu! Mẹ wa gbọn. I say where kitchen dey, I don hungry o. Ah, you no wan give me food. Your pikin your come greet you first time, first season. Come and greet you, no wan give me food. Ah, ah. Yeah, wa le. Ọgua wa le vba ẹre. Ọgua wa, ma le vba ẹvbo owa. Ọ do mwẹ ra ni oghọghọ ni. Ọ ma na kọ ya rrie evba ẹre. Do, avenikhọ. Avenikhọ, avenikhọ. 3 in 1. 3 in 1. De na vbe venikhọ vbọ? Ẹ ma, Ẹkpẹ. Ẹhẹn, ẹkpẹ na khin na. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Saro, stay with your daddy o. They cook for am o. Okay. Wẹ sẹ. Ọgbẹ wẹ o. La, wa wo ne ọ vbe aro uki eva vbe do mu ne vbe do to. Ewu, uki eva. Ke wọn mẹ sẹ ya ye gbere ruẹ. I no wan go back again o. 15 years mẹ ke koko. Yẹn ye gbere ruẹ kherhe. Go pale. Saro, be a good boy o. Bye bye. Do. Ah, na. Umu area, koko area. Na the way parlour dey. Oh, na there. You come sell me food? Okay. Papa Saro one. Aye. Aye, sabo, you be for good. Expensive na. In here, wow, what will that does now? Ya, esu a wulo vbọ, mẹ ebo wẹ rre, a ghi na mu mẹ, ọna ka wa wo, a ka ya ne eva ni nẹ, ọna kpa. Eha, 3 in 1, wẹ ọmọ ni wa biẹ nọ, mẹ rọ yeye, ọkpa kpa vbọ. Ọna wo, ọna wa do khian rrie, so I go die. Ya ye pọn pọn na. I vbe rre. Vbọ vbe sunu na? Nọ ka ni ma ta ni, nọ ka mwẹ ọmọ ne ogun ne ọ wẹ iran vba mẹ. Ma guan kan, ọ na wẹ ni ka mẹ ne ọ mu iran die owa. Ẹhẹn. Ọmọ ne ọmọ rre nẹ. Ọmọ rre nẹ. Ọ te mu rre nẹ. Ẹhẹn, de nọ ya tie vbọ? Ni na wẹ, a, nọ ni na wẹ DNA test, ọ ni ya rre ne okhuo ne ẹvbo nọ do bẹ emwi owa. Wa nọ ne u fi ra mwẹ, a dẹ fẹ. Vbọ sunu? Yeah. Ọ ma vbe fi ugbo vbe osigbo fi, ọ ma fi aye. Congratulations. Congratulations to me, nana. Ah, sẹ mi a ebo. Ọ ni ma vbe dia. Ọmọ na dia, eke wa vbe gọ, eke vbe gọ sẹ avbe TSF. Wa vbe gọ. Wa sẹ na, ọ wa wọn bọ na, ni hẹn bigọ, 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 bigọ. Wa ke vbe na. Ẹwẹ, ẹ o, ọ ta ni mi a nobọ nọ, wẹ dia. Ẹhẹn. Mi na miẹn ni na khian miẹn na. Imẹ te yi yi. Abi era nọ biẹ wẹ ya la. Okay, nọ khian sunu. Mẹ ne ka mẹ ne nọ la nọ mọ vbe a rrie kene kede wẹ, ya rrie vbe ya, ọ tu ya tu. Wẹ mu, wẹ, 15 years, wẹ ya kukẹ da te, wẹ, mi kene mọ, wẹ mọ yan mọ. 15 years. Aye. Vbene ẹ sẹ vbe ne ọ mu a khian, awẹ rhugba. Ndane. Sẹ, emwi ne ọ khian sunu, ọ gbe 2 months, ọ te iye ne iye a dee. Emwi ta si. Danmwehọ, ọ da 2 months ni ọ wa gba, ọ wa te iye ya dee. Wẹ ne ọ vbe a khian wa travel. Ọ wa mu, I na wa tama wẹ u relocate. Te imẹ ta wọ yi, ọ ma kue, wẹ, dede, ye, mo wa kue, ya rre do wa kue da sọ. Imẹ ghi tama uwẹ na. Imẹ wa miẹn vbọ, imẹ wa miẹn vbọ. Iran a rre ke ye, ọ bu adamwẹ gbe. Ni kherhe, ni ta ku ẹre kherhe dia na. Mọ biẹ. Ẹ yo bọ, a u mẹ, ah. Ẹ o, wa yi unu, wa confirm wẹ, iran eva ni rre otọ. Iran do mu ba gho mẹ. Ah, ba yo kpa, ba yo kpa ba. Egbo, vbe egbo na. Wẹ wa họ wẹ, ẹ, na tuta kẹ mẹ, wa wu, wa họ wu. Wu. Ija. Ọmọ na gua, nọ da rre na gua yin. I wa gbe wa, 'cause mẹ ko yan wa gun, wa gun, wa go to jail. Ye wa ma sẹ. Wa rrie jail, wa na te jail. Egbo ma ya rrie jail. I don't know for DNA test, ere wa vbe gu usun wa vbe o, obọ ma wẹ ma. Ye kue wo sẹ, ni. Na wo, ọ na wa vbe dia. Na dia yi. Ẹ nọ ta gba wo nu. Ah, no. Osanobua yi mẹ khọ gbe. Expect me wẹ wọ ye. Osanobua yi mẹ khọ gbe. God to play. We are blue. Sorry, sorry, sorry. Okay. Hey, Osanobua yi mẹ khọ gbe, ah, ọ na mi mo wa fi ogi mẹ na. Ii, I wa dẹghẹ. O mẹ tie school vbe ẹghẹ ni. Erutu wọn bugbe. Erutu. Danmwehọ nẹ. Erutu ne uwọ nọ. Ọ wa wẹ, wa wọn erutu nẹ, u wa kan iye. Ani a wa ladian wa kan, ọ si egbo, iran wa niẹn, u wa kin iran na kpu. Owẹ nọ, u wọn erutu nẹ, ọ wa bigo. Eko mẹ kama, eko mẹ kama, eko mẹ kama wa dẹn nọ. Ko mi wa bi ugbo. Ma kpẹ kere, owo ma kẹ wa ye, wa ri ọmwa. Ẹhẹn, erutu nọ. Erutu, ikebe sukpẹ. But oghe, Osaro nọ rọ wo. Egbo, eri do, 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 Ebo yan ni, ebo yan ni. Tota. Ah, tota. Mẹ ke yẹ na. Ziegbe, wẹ, mẹ gu egua, mẹ gu egua fo wa, wa kpa, wa bu mẹ ju wa. Hai. Ni tama wẹ ni wa nọ. Ọre 2 months ghe na ti yẹ. Tama wa travel, ghe iwẹ ni ro, iwẹ eva ni ro ya gbe wa, wa travel, u rhie iwinna. Ọ do mu, yan wa mu, you relocate. Relocate. Avbe na ta mẹ, avbe na ta, wo si mẹ ye mẹ gbe na, wo ya mu ọmọ ni ya accept ẹre ra, o wẹ nọ. Mẹ te wọ Ya, wa bis, ya mu gue owa. Ya mu gue owa. Mo gue ya mu, wo ya mu re. Wa wẹ gbe. Ugbo. Ẹu! Hey. Person wey no call papa house, dem no cook pepper food. Dem dey, ha! What kind of money my mama still give me now? Hungry for fire me down there. Yo. Ewo! Ewo! God, what you say they call you? Who give you? Calm down, calm down, shut, shut. Hold on. Down the shop. Ugba! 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 Mountain on fire, mountain on fire now, mountain on fire now, mountain on fire now. You know, mountain on fire, they don't Ugba! Mountain on fire now. Ugba, get me. Come, what happen? Who give you audacity to dey eat for this house? No be money my mama give me my table. Who where? You dey reply me? You know say my daddy wan go and then take give your mommy belle? Ask am. We don license you to be our brother in this house? Landlord wẹ sa. Do you look like us? Wẹ khin ma, khin mẹ lẹga. Look me. What I get we for take resemble? See your senior brother. I get we take resemble. Restrict this bread now. Restrict the bread. Muna no touch am o. This is myself. Restrict the bread. This is myself. Take the airflow of the coke. Take the airflow of that coke. Where's the coke? Take the airflow of the coke. No, no. Take. I want you. What do you want? You don quick on chop anyone before. Ọkọ ya yi nẹ. Vomit am. Vomit am, yeah. No need, no need. Ya va ko na mu na uwẹ na dẹ. Get up. Get up. Muna ni mi, muna ni mi, muna ni mi, muna ni mi. Muna ni mi o. Muna give me bread o. Go give you wetin? Muna no give me bread. You help me with this one. Muna give me bread o. Muna give me bread o. Well, make sure you get more and collect all the money with him. Muna give me bread o. Muna see the goat in me o. Move, go give me the money. If you do any another, ga, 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 the kuku do a fearful. Muna give me bread. Bring it and throw it off. Go in your way. Yeah. Muna give me bread o. Go in your way. Ẹ na to do mi ọmọ dán nọ, àmì gbé wò. Sọlọ́bọ̀ wa ẹ̀rọ kẹ̀kẹ́ nípa. Ana keep on up and I say, thank God o. Ah, ah. Ogba, if na joke, stop am o. No let that bread pass beggar's line o. Annie baby. See, me, I love you. I know. I love you. As you see me so, eh, money dey akata. Igho, how much you fit chop? Ah, ah. When my partner brother to Dangote, very soon, I don't need to count it. Take for a start. You never gree o. You never gree o. If you gree for me now, I will buy you Lambo. You sure? Burna Boy no buy Lambo for that girl, me, I will do it for you. No be lie. You do, I do it for you. You do it for you. No, no, you worry. No be say you be the pass. Which pass? Pass kill you. A pass of boy. Abutu you pass. Wait o, you dey here dey listen to this idiot. This Akuge, family of thief, Atakpalakpa. Hey, I dey look you because the kind die we dey go now, na the die of Eminevun. You come dey go, we dey here since fly no come out for inside this bush. You come, something smell follow you. Something smell follow you. You dey crazy, what are you? And trouble dey smell follow you so. See, I'll slap you. Let me talk. And this boy you listen to. This one say their family na thief. Their family na Atakpalakpa no gauge. See, he say he go buy me Lamborghini. Your friend go dey drive Lamborghini. I go carry you. No just worry. Na you carry yourself. No be me. After I buy you Lambo, go do You carry yourself. No be me you wan carry. This boy, see this thing. This one so wey be say you never see food chop finish today. Break now, now buy Lamborghini. You go go. Baby, wait. Let me add more money. No, baby, wait. I want to add more money. Leave it, don't worry. Let me add more money. See person wey say buy Lamborghini, 2,000 wey give me, just collect am back. 2,000 na you collect back for your hands. Abada no mama. Family of thief. Baby, bring the money now. This toasting on dating now is over. I'll see you later. Why you no over before? Why you no over? Worry, yeah, your boy, I worry, no mama. Yeah, you thank your God o. Don't hear. No wahala. Ẹdẹ na gbẹrẹ, ẹdẹ na ya gbọkhuo. Ẹdẹ na gbọkhuo ya gbọkhuo. You go do this. I go hold you. Your papa money we go thief. Where you go thief, go give girl for junction. Where we carry girl? Na because my senior brother. Na because my senior. Where the girl na mo say we carry girl? Ẹdẹ gbẹgbẹ wọn bi. Ẹdẹ gbẹgbẹ wọn. I'll mino your bread. You dey craze. So that go fire your pa. I'll mino am. So that go fire your pa. Fire your brother. Akuge. Thief family. Idiot. Go yeah, you see your life. That money wey you give me, na papa money wey thief o. Papa money na he thief come dey give you. If you no know me, you know. Me, I send you. I send you. Money man wan take cook oil rice. Don't go let am collect am now. Your life. I say your friend is the person you want to free for. This Akuge thief family. If papa, even his small brother say don disturb me tire. Na so that their family na family of Oji, family of Atakpalakpa, family of Akuge. Every day, this boy, this mumu so, and his small brother. In short, all of them, they craze, they fight every day for us. So fight, fight every day, quarrel every day, fight every day, quarrel every day, fight. Na that oil rice dey pain me now. That oil rice no dey pain me. Where you collect oil rice? Dey go, dey go, dey go. Wa, if you push me, if I dey go, man. Cover your face. Baby, baby. Yeah, okay. Hey, baby. Wa ya fẹ akhuọlẹ khurie. Erugbo. Erugbo. Ah, ewo ẹko mwẹ, ọ ya mu kpudu ro yi. A wẹ a biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Uwu emwi ne ọ rre odọ. Iba emwi, emwi ne ọ gha viẹ. Ya go, go, go. Ovbi na wa rhie 500,000 gu mwẹ. Ẹ o, ọ wu ya na. Ẹ a dọlẹ yi. Ọ wẹ ne wa rhie 300,000. 300,000. Wa da yi, ne a rhie emwi ne ọ rre ikọn mwẹ. 300,000 wa wẹ. Eh, Two ọ wa, ọ ya do ba ye. Di mẹ wa wẹ, ẹ wa ya rẹ ni, ọ vbe do, ọ vbe gu ẹre. Ovbi atọ ni. Ne I wa rriọ. Mẹ o, mẹ tobọ ni. Mẹ sa tobọ ni na nia. Ima ke ba kide na, da wẹ wa si ma na. Ọ fu egbe kẹrẹ. Erriọ bua. 500. 500. Igho wọn yi gbe o. Ah! 500,000, wẹ wa yẹn, yọ wẹ 300,000. Hey, yeah. Lahọ, gbọn sẹ bọ wẹ ghẹ, ọ yi ne wa van lẹ emwa rre. Lahọ, ọ si ma gba khin, ma gba, ma gba da. 200,000 wu ya dole otọ ye ban. Three na gha wẹ. Hey, ma ye, every me a de gbe yi lahọ. Ẹ wo, mẹ sẹ vbe do, wẹ de 200,000 ya dole yi. Iya, 200,000 wẹ, ẹ ya dole otọ, ne vbe three go ya de gbe wẹ. So, te mi ni ke mẹ wẹ. Ya, we buy for the, we for ne, sẹ titi wẹ. Ye ma wẹ wa so, wa rikọ wa. Ọ ma de yọ vbe do. Wẹ de mi ya de gbe lahọ. Egbe, mẹ de vbe igho ni wẹ gbe so, egbe ma de, egbe ma gbe yọ nia, la rere. Igho na wẹ ne I ya winna, erha uwẹ ye a? Ẹ tu awo ya winna, wẹ tẹ, ma do afẹ gua, ma gbe, ma. Dẹbọ na fa gua. Udu mi na bu wa de tọba wẹ. 300,000, ẹ mẹ 15, ẹ vbe mẹ wẹ. Gue ka winna nẹ, iwẹ ni ka winna nẹ. Ẹ tọ mi da tuọ. Wẹ mi no da tuọ fẹ tẹ, ẹ ma ya. La rre mẹ, la, la, la. Opo di mẹ. Lahọ. Erhugbo. Erhugbo. Igho na wẹ ne I ya winna, I ma winna, ne I ye nu ẹvbo. Eya wẹ khian lo a. Erha uwẹ ye a. Wa ye yi. Erha uwẹ ye a. Ẹ ma. Ma gba khin. Ẹ kpọ ma. Wa kpa. Wa kpa. Ẹ o ya lo vbe emwa na. Wa kpa lórí o. Ah, no. Ugbe sha. I would wa want if I would get crocodile tears for crocodile wound for inside my body. Ibu ya di when you vanish your body. Wa finish wa. Emi dagbe. Igho na rhie egbe, ne ọ rhie igho gue, egbe ọkhọ wẹ, rhie igho gie, egbe ma yọ khu wẹ atọ, gbe sakhian. Idiot. Ne Osa ru na nẹ, u khin, ne Osa ru na nẹ, wẹ ọkpa vbe rre ẹvbo ebo na rhie igho gie, idiot. Ye wa sẹ na, igho ni, tu wa flat your body. U dan ghe. Na sycophant person you are, idiot. If you know that dove here, what you go? What is in the money? I don't know, man, of me, I didn't marry. Osalobua, why do you give me this man as a father? Look at the way I come this earth, come dey suffer. Come this earth dey suffer. Wetin you dey do now wey go make your pikin no suffer too? See, stop blaming that man. Hey, hey, Igwe man, Igwe, very But relax, see, our father is useless. Then I useless, he. Where we go? See, make I tell you. Obey the man, eh? Where? Me. Ke o, ye ni ya da rere ni. Ne baba vbe ghe wẹ, okay, ọnọna vbe ẹrọ. Erha mwẹ obọ ne ọ ye nuẹn. Why do you always love your father? Erha ne mwẹ obọ ne ọ ye nuẹn as a son. Who are support ẹ? Why? Ọ ma easy ghẹ. Why? Elafi na tuẹntuẹn nọ. Na do wẹ emwi ne ọ ya ro ye owu, wẹ mwẹ ghe bẹrriẹ. I no get sha o. Wẹ emwi ne ọ di mẹ vberriọ na. Asa na. Emwa wa rre ẹvbo na ne ọ gele wa stingy, ne emwi wa da. Hai! Obọ sẹ baba, wa sẹ tie ẹre ghẹ, ọ do ovbi ẹre ọmwa ghẹ. Ere Francis. Ọ gbe baba guan ovbi na, ọ wẹ ovbi ẹre ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ wa bale 500 hard card money. Ọ wẹ wa mu ne irẹn. 500K. Ọ na vbe kie ma baba mẹ bẹghe ẹre. Wa miẹn igho. Hi. Ọgua baba. He hold it and he put it inside his hand. 500 cash. Ọ rhie wa nẹ sef. Egbe igho ne a la mẹ obọ vbe period na ni 500 million. Ya push it. De nọ vbe push it. Wẹ ma na tie it ya. Mẹ ma nọ push it, de nọ hit. I want ya rob him man. Vbene wa khian odẹ ne a wa du ẹkpo ghẹ mu. Wa ghẹ. Dẹdẹ ne uwẹ suẹn na. Wẹ deba na wẹ emwi na, leave all those one. Wa vbe ghe, dẹdẹ ne ọ ji vbe la wẹ gbe. Wa degbe te emwi ne ọ ma ma ni yọ mwẹ ọ. Wa degbe te emwi ne ọ ma ma ni yọ mwẹ ọ. I don't do that o. Omo, you cannot slow me back. Ẹ ya vbe cash out nẹ ban, mẹ a vbe a bọ rẹ, mẹ a vbe a bọ rẹ, mẹ a vbe a rhie turkey nẹ ban, mẹ a vbe a rhie baki, vbe a sie turkey. Ẹ sikẹ mwẹ. Nọ ni mi o. Ya wẹ ni dobọ vbe deba wẹ na. Ba na mi si kọn. Forget. Ẹ na wẹ avbe ọmwa ni mẹ vbe khin. Do me, I'll give you info. Ọ ghe deal with you na. Ẹ tọrọ wọn riọn. Sokpan, ene baba rinmwian ma ni igho sẹ, ovbi ọna da wẹ bu na wẹ, u ye 200, u ya dọlọ owa yi, u ye 300, u ye fi ẹkpo. Baba na nọ 20 wẹ ọ ma kue, is a greedy hearted fellow soul. Come and see the way God punish wicked people on earth. Follow me na, do ghẹ. Wicked people ahead, come and see the way they lost things. Come, follow me. Ya rhunmwuda agbọn ne ọ rhie tie mwẹ. Ọ vbe rhulẹ ara. Iran na miẹn iyẹn na fi na, why e enter blood? How? I go slap you, oga. Killer me, killer. Chief, ma punk in neck. What's that? Ma punk in neck. La wo wo, la wo wo. Oh, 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 oh. Ayana, put your neck, wake up. Cut the prick for Alhaji. Your neck. Cut the prick for Alhaji. Cut the prick for Alhaji. I've not kidnapped her. Cut the prick for Alhaji. I've not kidnapped her. Cut the prick for Alhaji. Cut the prick for Alhaji. We kidnap her now. Cut the prick for Alhaji. Yeah, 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 yeah. Just you fat body. You no dey suffer. Hey, hey. Ojire! Ojire! 500,000. 500,000. Ya ka wo mẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Ebi so. Hey! Iye mwẹ. Iye mwẹ. 500,000. I ma sẹ owa. I wi wa. Ya tama mwẹ. Wẹ 500,000, ya miẹn mwẹ. Okokoko. Baba, what's up? Baba, wa, u ma kie khu, wa kie khu, ma kie. Princess. Wa, ebi so. Wa, what's up? Ebi so. 500,000. 500,000. Wa ka mwẹ, wa sunu gu mwẹ guan. Iran gbe a. Iye mwẹ. Somebody beat you. Francis. Francis. Gu mwẹ guan na, wa, Francis, sunu. Uye. Uye rre wọ tama ovbi iyuẹ wẹ, I ba guọghọ. I ba guọghọ ghẹ ghi ma. Ọ tuẹ tie mwẹ. Ọ na rhie 500,000 rre. Ọ na wẹ ne I ye 200,000 ya wẹ ne I ba ẹre. 300,000 ne I da yi ma ya rhie evbare. Mẹ wa deba. Iyuẹ rre igho nẹ. Ọ ji na miẹn mwẹ re. Ọ ji miẹn mwẹ re, Francis. Baba, stop joking. You are just joking. Hey, ya gbọ dẹn. Francis. Ma like gbọ dẹn, gbọ dẹn, gbọ ma like ẹ. Iye gele wa miẹn 500,000. Gbe mwẹ ni a gbe mwẹ. Ovbi ọdọ ti a gbe, iyan ti a gbe mwẹ na sẹ ke wa ra fe. Ina mu ni. Dẹghe, igbe. Dẹghe. Ovbi ọdọ ya mu ya ti wa gbe yan mwẹ. Na sẹ ke ra fe. Ọkpa wo ni a kidnap mwẹ. Ni a kidnap mwẹ, Francis. Yo, Roku. Baba. Mo de na, I ma understand. Iye mwẹ. Baba, oji te rre ẹvbo na. A ghi rhie, a ghi miẹn nene igho na. A ghi rhie. Mẹ miẹn oji ẹvbo na dẹ kere mẹ kere ẹvbo na. Ọkpa nọ, emwa ni rhie iran gbala o. Iran gbala o. Wẹ mẹ iran. Okhian ne iran khian, ọ ye vbene ọ ghẹ ugbo. Evba ka ghi iran nọ o. Baba, wa tama. Wa tama, wẹ. Olórí rọ vbe. Wẹ emwa ni suspect wẹ ugbo vbe ọtiọnrẹn. I ma ka ugbo vbe ọtiọnrẹn. Sokpan nọ, iran khian vbe nẹ vbe. Azua, ya gualọ igho, do ma mu emwi igho. I wa rre Ghana, I wa nọkpa vbe rre Dubai, nọkpa vbe rre Mali, de Mali, mẹ ẹkpẹ country ne iran ye na wi azin igho. Ya rrie evba ya wa azin igho. U ma na te mi, u ma miẹn ya wa azin igho. Wẹ ye ki wẹ ne ya rrie azin igho. Ọ ye ki di wẹ ya wẹ. U ma na miẹn, u mu ra ne iran. Ọ tuẹ ne u vbe mu ne iran. U mẹ ke na mwẹ gbe wa mwẹ igho bana. Wẹ ne u ta bana, e vbe ya vbe rhie yọ kherhe. Wa mwẹ igho, ya make igho. Go and make money. Okay. Go and make money. Iyọn nẹ nian. Zaga wo wẹ. Francis. Francis. Ẹ mudia. Ah, ah. Wẹ wa stress mẹ wo fun na. Francis mudia. Ugbọ gbe a. Ugbọ gbe uwẹ a. Yeah. Ba mi ti a gie wẹ rre. Yeah, ah, ah. Wẹ wa stress mẹ na. Francis mudia, mudia, mudia. Wẹ, Francis ọgbe, ọ nene wẹ mu ẹmẹ a? Ẹ mọ mu ẹmẹ. Are you the one that give me that name? I no the one mudia. Ah! Ugbo, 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 wẹ sunu da wẹ na? What is your problem? Francis, akeke nu ya ugbo by now. Ẹ nu do a Francis, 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 ele ya hian. Iya, That wa vbe tie mwẹ ugbo ni mi ni wa vbe a rre ugbo a? Yes na, ọ ya wu ugbo odọ. No, no. Ọkhọ mwẹ. Vbene erha mwẹ ye, rẹn susu ugbo nẹ. Ugbo na bi mẹ, ọ sẹ na mu ugbo mẹ. It's not good me to be farming. Ma de ya na. Francis baby. Wọn ọkpẹ ni ke mu ẹre egbe ẹvbo na. But you are underrating me. Wẹ a ghi mẹ vbe na wan ne ọ ma sẹ, uwu igho rrọọ nothing, nothing. The boy have rotate now. Wẹ? E ya fi werriẹ nẹ, igho vbe tuorre nẹ. Ma understand. Odighi na tuorre, u mi na abi lenu, imi na oja. Imi na oja, da agbọn je. Iwu igho vbe tuorre nẹ, since uwu igho u need. Rhunmwuda wẹ na la agbọn na gualọ igho. Wẹ gha opportunity ni mẹ now, ne I ya flex you ẹvbo na. Ne I ya wọn emwi you ẹko, ne u ya te emwi ne ọ rrọọ wẹ orhiọn ne u ru. If you give me the opportunity, I will just start the bill. You say everything just steal. Like, I want to go, I go, go. Ah, ah. Mẹ gbe la wan ne ọ do account igho kere ne okhuo nẹ take. Na now dey count money give woman. Ah, ah. I 100 million wa mẹ ẹkpo mẹ, but I mu nọ. Eri ma na. That's how I behave o. Ọna fake, this is real money. Gari POS ni withdraw na wan yan. Gbọ na mi go. Hi God. What do you get this money? Well, anyway, sha ma ka na ma. Ma ghe mẹ nu vbe wẹ a, ugbo esu ti wẹ na wẹ da dọna na bi. Gelege. Ẹ bẹghe e. Ẹ ti ya kpa kish. Ya ka zi egbe nẹ. Ah, na ya ghe mẹ ke ko wẹ. Oh, calm down. Calm down, kele kele ya wẹ. So right now, you go wẹ ni mẹ na, wẹ i jọ ni mẹ na bi. Nu ka da yi nẹ, nu ya rẹn ghi go gue mẹ. Okay, wa, ẹ wẹ vbe de. Ọ vbe de na, mo go withdraw, mo go withdraw. Mẹ vbe rrie owa. So, iwe na ya withdraw, then a ya wan yọn. A ka rrie short time, na ye turn. Okay, na ya withdraw, na ya rrie emwi. Ẹhẹn na. Any kin ọkọ. Oh, relax. So, ga hian, kere, kere. Ugbo bẹnbẹn. Ije, si money power. Ugbo bẹnbẹn. Baba. Mẹ believe, mẹ suspect iran eva. Rhunmwuda wẹ, ẹghẹ na deba, ẹghẹ na die owa ba. I na miẹn ugbo vbe odẹ. I ghi miẹn, ọ wẹ ne yẹn gu mwẹ khuẹkhẹrẹ dẹ, mẹ ma ne mẹ zẹ iyẹn. Right now, igho irẹn rre nẹ, ne imẹ wa lele irẹn, mẹ wa rrie emwi. I na wa mu, wẹ ne igho wa mu eji. Rhunmwuda ma wẹ ẹghẹ ẹvbo na wẹ winna, wẹ vbe ne u rrie ru. Wa na miẹn ne igho. Ọ wẹ ne ẹ worry, ẹ problem. Ma ya guan si, ọ na wa rrie igho ladian, ọ na wa mu sigi, ọ na mu mẹ. Ọ wẹ ne ọ ni, ọ wẹ ne mẹ keep ẹre ghe mẹ ọ yan ni. Ọ wẹ ma na kpa, ọ na gbe khama na kpa na rrie POS. Ne ya withdraw igho, I na gele lele. A i sẹ POS na withdraw igho rẹrẹ, ọ na mu mẹ. Ọ na gbe kpa, ma na rrie ba, ma na rrie ni. Baba, igho ne ugbo wa lo vbe na, ọ rre 150,000. Mẹ ya igho ugbo vbe ọtiẹn, ọ rrie igho ni. Baba, lare na do ni sẹ mẹ ne ya ke khu ni la wa. Baba! Baba, na the same, man. Erugbo! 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 Uwẹ sẹ, ẹse gha kpọnmwẹ o! Ẹse gha kpọnmwẹ o! Ẹse gha kpọnmwẹ o! Ọkpẹkẹ bu adu wa ne otọ wẹ, ghẹ vbe u mwẹ umẹ, u na gi vbe a dee. Ne a do mẹmẹ gho. Mẹ na gi mẹ a dee ya mi o. Ne a do mẹmẹ gho. Na, guana. Ọ de, guana. I de gi iran eva o. I de gi iran eva. Iran eva nọ, ibu eva. Yes. Yes. Iran miẹn mẹ o, ibu miẹn mẹ o. Miẹn mẹ wẹ, a miẹn wẹ nẹ. Ibu ẹ. Guan sẹ te wẹ, wẹ guana. Ibu, ọ miẹn mẹ, ọ wẹ ni guan sẹ. Wẹ wẹ ni guan ẹ. Wẹ wẹ ya, wẹ wẹ ya, wẹ ya, ghi mẹ nọ yẹ. Bẹ gbe mẹ. Gbe mẹ ni a gbe mẹ e. Ne ya miẹn mwẹ igho. Ẹ, o yọ bu ẹmwẹ igho na. I ma, oji yan khin wẹ khin. O, uwu yọ ra wẹ, emwi mẹ ra ra wẹ. Iwu ra mwẹ, oji yan khin. Emwi mẹ ra, emwi mẹ wa dey stubbornness. Iran dey stubbornness. But iran, avbe ne a gbọ mwa miẹn, wẹ iran ra ye at all. Wọ tama iran. Wẹ ya emwi mẹ ra. Wọ tama iran. Eh? I ma tama wẹ, wẹ, ovbi mwẹ ni igho gu mwẹ. Quiet head. Gu mwẹ. Wẹ na. Soja ye ba na. Wa mo ghe ba mwẹ rua. Ẹ wẹ ra mia. Eh? Don't be a chuchu. Wẹ ya ye ano, wẹ ya ye ano. I ma ne ya kia ya. Wẹ ya kia ya. Mẹ ne wẹ ya kia vbe ẹvbo na. Eh? I ma kia wa. Wẹ ya, wẹ ya. I gbala o. Ẹ wẹ ya kia. Ẹ ya kia. Ugbọ bi. Wa ya vbe rua, wa ya vbe rua. Wẹ kia vbe rua ẹvbo na. Wẹ bẹ ghi ya, ya. I ma te ghi ya o. Mẹ ya te ya ẹ. Mẹ ka wẹ, u yi a ka do na wa, ye disguise. U da wẹ. I ma disguise o. Eh? I ma disguise o. Wẹ ya disguise, ye ma ye gbala o. O ma tẹlẹ mẹ. Ma ya, ma ya. E tẹlẹ mẹ rọ. Mẹ. Mẹ rre Francis. Igho yẹn ke wa mu igho vbe. 500,000. Ah, dede gu mẹ. Ah, no, no, I ma tama uwa vbe o. I ma tama uwa vbe o. Eh? Wọ kpa ka tama orugbo. Wọ kpa ka tama o. Wa miẹn. Eh? Mẹ bu ẹre. Wa do. A wa gba nuẹn. Wa do. U gha miẹn. Wẹ fọfọ ba. Tile. Wa ye uwa khian igho. Tile. Ne u mu igho gie mu igho wa khian. Tile. Ye tile bai. Ẹbuẹ. Ya, ọkpa egbe igho wẹ, ẹ wọ hẹn, wa bo. Ibuẹ. Mọ yi nọ ra wẹ. Mọ yi nọ ra wẹ. Wẹ ya ghi mi mọ nọ ra wẹ. Yeri ya lẹkia. Ya gbe bu ya de. U gha miẹn. Ere ne ọ wa miẹn, by the way sef. Ere ne ọ wa miẹn. Ọna wa ma nuẹn sẹ, ọ wẹ ne vbe da, ere erriọ ye. Ọ mẹ da ye, igho mẹ, igho mẹ wẹ o. Te juru mẹ ba igbo, eni ka, ọ vbe bi oyi ni egbe, igho ni ọ sẹ owa. U ma ghe sẹ owa. Gbe bu igho nia, ere mẹ bu ya, mẹ 5000 wa ya mẹ. Wẹ mẹ mi gbe du igho nia. Ẹ wa mọ, mẹ ni igho mu sef, I wa ghọghọ wa. I wa ghọghọ wa sẹ, gbe, ere ne ọ wa mẹ idiot. Ọ khe mi da mẹ gbe wa gbọn, u da mẹ gba bẹ, ẹ, a kẹtẹ. Ya kha mẹ wẹ mọ gie ọ. Idiot. Rhunmwuda khin. A guẹ, ẹkẹkẹ ne a rhie ye otọ, wẹ ya rhie wẹ, erriọ ye ya gbe miẹn wẹ, mọ na rhie miẹn wẹ. Mọ wẹ sẹ, I did it. Mọ wẹ, mọ sẹ oyi do ra wẹ. Yes, ya tu ma gho. Kpọ avbe ọhun. Rhunmwuda gba vẹ. Idiot. Mommy, I wẹ ne I tama ruẹ emwi ne ọ sunu uwa na. Wetin dey happen for this house every day by day? Mommy, see am, if daddy give me food, the way those two boys dey oppress me, ma like eh. I no like am. I no like am. Wata. Can you imagine say by now, now, so when me dey talk, I never chop. Eh? Where this? I ma rhie evbare. Once daddy comot, food dey give me, they oppress me, take it from me. Because they fit play me. All those Benny Benny children. I teach you. I teach you. Wahala. Eh, you don come, you don come. Ah. So you no get where you dey go. Na your papa house be this. Yeah. Follow them, dey drag the food. No be only them get the house. As they get say for the house, na so you sef get say for the house. I no get say o. Dey follow them, dey drag the food o. They senior me because I fit go talk one, I mean, they will slap bend my mouth. Eh, who small go grow one day? You hear, you go still grow. Okay. So na here you go dey. I no get where I dey carry you dey go. Since 15 years wey me wan dey carry you dey go, I no complain. Saro! Abeg na, mama. Ome, agwa, ome no ye. All this one wey you talk dey follow me, your mama, I wan go house now, me, I wan go house. Come on, where na me? I wan go house. Ija. I wan go house because the way they take the person, I don't like how they treat my their brother. Oh, where na hina? Iran vbe mu evbare ra wẹ vbe mu. Emwi ne erha mwẹ vbe store nu, wẹ vbe mu bread nu vbe. One. Na your papa house be this. I wan make your body masara. Make you know say this one na your papa house. Dey hear me? Abianekpa miẹn kpọnmọ. So wa ru ban nu lele mwẹ. Ya de, I know every day the bread wey me never buy no. Ko dọlọ wa vbe ghe, wa vbe rọ ya gha rre. Every week do a miẹn. One. Ziengbe mwẹ nu rhie mwẹ ọkpa ni mu ẹ rhie nian. So just bear with them. You hear me? Okay. Oya, oya. Lare, lare ya jẹ nọ. Anita vbe iye mwẹ, ọ vbe ghi vbe je. Na that one me come still dey for this side o. I don tire o. This one make you come visit me today. I don tire o. I don't know wetin dey happen now o. You see, that girl, you know Ugbo na? Eh, Ugbo. Ugbo khian mu mwẹ, ọ khian mu mwẹ fian mwẹ. But Osanobua ma kue nẹ. God no gree for Ugbo o. Abi you don dey like am? No, which like you dey craze? I just dey my own, I dey waka dey, I just dey waka dey go house, I dey come for, I go buy my aunty come send me message. I say, make I dey waka dey go house, make I come jam Ugbo for road. Based on say Ugbo dey disturb me day and night, Ugbo no let me, you no wan let me rest for this community. Okay, he see me now. He say, "How far?" As usual, I say, "Abeg, carry your wahala go that side. I no want problem." You understand? Before you know, Ugbo say he don make money o. See like this, he don blow. Before me look one, before me look one, look two, he don bring money comot for inside him pocket. He go knock one mulaja. He just carry the money, carry give me. He say he dash me the money. And then you collect? I collect am, na me know. And me, come tell me say me still go POS, me go withdraw money give me. From there, we still go flex. The thing come shock me. You know? I come dey say, "Ugbo, if I see money." Anyway, I come say, "Abeg, no concern me. If any for see money, no be my business. No be me come, no be me even tell you say me carry the money give me at first." Now, so, okay, yeah, no problem. Now I follow Ugbo go POS o. Ugbo withdraw big money, withdraw give me. From there, see, withdraw extra money again. We come go bar, go eat. Nothing wey Ugbo no buy for me o. Barbecue, he buy am. Just, ma point. Once I point, say this, Ugbo don buy am. Ah, ah, you dey surprise say Ugbo where for see money. Like, I come dey reason for my mind say, where this boy for see money? Because I know say Ugbo no dey work. And you dey chop. Ugbo, maybe no ri owu ẹvbo na. Ugbo wan na me go make I reason now. Cause meanwhile, I still dey chop the chop, you know, because I am ogbe no, you know. Person no dey work, you dey chop, you balance. Still dey worry you. Dey chop. You dey put sugar for your mouth, you throw am. As, why you no throw away your own? Wey worry you? Wey worry you? Wait first. Ma talk here, never true, never true. So as everything, as we don flex, do everything finish now, because like, make me dey come house. Me already shout stand dey see my dad dey cry. Ah. Baba, wetin dey sup? Wetin dey, who beat you? Who follow you fight? He say nobody beat am o. Okay. He say the money wey my sister send come for abroad come give am, 500,000. Make we take repair our outside. Say make we use 200,000 take repair our outside. Make we say that our house, the outside don too dey leak. Eh? He say make we use 200K take set outside, take repair the outside. Then 300K make we take chop. And my dad no tell me say my sister don drop the money. You understand me so? Okay. Say right now, say the money, say person just collect the money for him hand for road. You say? No be small thing, my sister. Now I dey o. Let me come dey ask my daddy say, that person who collect the money, say if you see am, you know am. He say no. He say the people dey tie their eye. He say there be two. Say they dey tie their eye. Now so he say, but they wan look like Ugbo and the brother. Na wetin the thing shock me. Come again. I dey tell you something. As I tell you, say your thing happen. Say they be wan look like Ugbo and the brother. They be wan look, abi na them? I no know. Na so okay. As they tell me, I come say, but na come tell my brother say, see wetin happen o, why I dey come just now? Ugbo carry me go flex me o. Abi na that, na Ugbo collect that money wey come flex me for inside the money. My aunty just say comot, come go meet them. Before you know, say he wan carry police go arrest them. Say he wan go, police dey even dey find them now. But only say we no fit, if we just, as the thing just dey hot now, my aunty just go there, go bounce, go there, go catch them. Maybe they fit come run. Now so wetin go happen so? Mo suffer dey, mo dey baba dem small small. Depe depe bọ ava. You too na thief you be so, because you chop inside the money o. You dey craze. As they say you mess, why you no follow that road make dey una backyard? Wey worry you? But you go follow their road. Wey worry you? Ashawo dey your eye. Wey worry you? Which ashawo dey your eye? When your brother give me money that day, you say no, you no dey work o, you no let me collect the money. But you go enjoy. I save your life. You be bad person. I save your life. Why you no save your life? Because me no know. Me, as I get up for here, I dey go tell your papa you chop for the money. You dey craze. Abi na you send am make go collect am? See the worry this one, you dey mad. Me tell ma gbon, me say better thing. You no let me collect my own. Okay, it's because save you for calamity wey dey come for front now. Na bad thing abi. You no throw away sugar make dey your mouth, you come collect my own throw away. Me know say the guy go thief the money. Me no know na. Me know say na papa my na thief, I go collect money for him hand. Plenty road dey o. Na that place you choose to go follow. Na dey o, na see ma come say report the matter for you o. The thing just tire me. I no come know wetin more I come do. Ugbe, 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 ọgba na, ki e ko tie wo na. A ugba ni ya. Na only flex una go flex. Yes, na what, what else? Go the other hand. Ugbo dey craze. Ugbo no know him mate. E dey mad. E no know him mate. Na you, na wetin dey sup na, see ma come tell you, my sister, the thing don tire me. I no know wetin I wan come do again. I be dey do something inside before you come. You and your ugbo go meet them. Make una sort una self out. See the worry this one, say, I can't, me, you come carry comot for house, carry mother come give you, na I be bad person. Dey go na, as you enjoy, you call me. As you dey go, you call me. Dey go, ma go answer my mama. My mama dey call me for inside. Ao, erigho na dia. I? Ne a wa rhie emwi kherhe, baba na pian. Eye o. Sokpan iran ni a biẹ emwi iran rhie ye unu, ugbo money, ugbo ewewe, ugbo billions, ugbo yẹrandẹ, ugbo osẹka. Sokpan igho na spirit nọ sha. Ugbo money, ugbo money. Mẹ ke mu ugbo. I check account na very ah ah. Erigho na dia, so yẹn gua vbe kpẹ vbe account. Give am one carton. Give am this one, give am this one. Ẹ igho ni wa sẹ vberriọ, abi te gẹ ni gbe imẹ yọ. Oh yeah. Afara, koya, ayebe, baba o. Say baba, say baba, how far that level na? Ma ẹ wa je mission rre, wẹ wa lose guard mẹ. I ma vbe nọ wẹ, vbe nọ mwẹ a. Ah, ah. Go, ah, ah. Dey no mission. E baba mission ba wetin ma joji. Ah, ah. Vbene na innocent ma. Wa khama gbe ya ghi ma vbe wẹ yu ki ma yo. You keep quiet. Wẹ ghi gho wẹ. Yere na tutu, you really have percentage o, dey na tutu, e nọ sunu. I will give you 50K first. No be so we talk am, una do amu o, ya do ago bona we say kolos. I know what I say o, give my money o. Na so we take do am. Ah ah, wa ni mẹ ya tama gbọ ẹmwẹ Kilimanjaro. Ọnise, emwi ne ọ sunu. Ebi mẹ rhie mẹ gba. Mẹ ma ghi iran puọ ọmwa na ghe rriọ ye. I went to club, a club of bar. Ọghe okhuo iran hin pọnmwi khin vbe ya khin si ovbe ya vba. The club of bar, mẹ vbe Francis ma na rre evba. Mẹ i ghe, e speaker ni iran ma use, iran ma wẹ ya pisin o, I ma ke bu ẹni lare, erriọ wa rrie mic, ugbo wewe, ugbo yẹrọdẹ, ugbo sẹkẹ, ugbo billions, millions. Ẹ wẹ na zẹ igho ne u ma yan, u na zẹ emwi ọvbehe. Ẹghẹ mẹ wẹ iran ya fo ni iran vba. Ẹghẹ mẹ wẹ iran ya shake, iran wa shake 400 kpa. 400K? In a twinkle of a blinking of 400K kpa! In a twinkle of a blinking of eyes. Just for isi ehun catfish and some cartons. Ọfo, isi ehun catfish and some cartons. Ọtọ my money! Hey, wẹ worry. Then wẹ dani ra. Igho ji avbe a dẹ ni, baba. U ma vbe dẹ mẹ, wẹ na vbe rhie igho mẹ ba ẹre. No wahala. Ya rhie 50 nuẹn. 50K? Igho mẹ ma na gba, mẹ ya mẹ ya tama baba wẹ. See how we waka. Huh? Mẹ a vbe a tama baba wẹ see how we waka now. Okay. Khian una. Khian ni ma gba ju. Ma tama baba wẹ ke ma vbe ẹre. Khian una. I wẹ a rhie 50 nuẹn, mẹ explain ma wẹ wẹ, gha sua ne ọ sua mwẹ a rhie ba, I na ya gbele igho kua. Wa te mwẹ ore. Wẹ na ya rhie catfish vbe isi ewu, mẹ rhie ẹdẹ. Why not pay me for my money? Ya rhie 50 nuẹn. Wa rhie mẹ. Emwi ne u na wa rhie 50K na mẹ, a ghi eke wẹ, if you dey waka dey watch back, if you dey sleep, use one eye dey sleep. Wẹ worry. Emwi a de yan wẹ, in a twinkle of eye. You see, isi ewu ni, a vbe pọju wẹ. U wẹ a nẹle 2 weeks. Ije o. Ugbo, you pọj. Ije o. U wẹ amẹ na. Avbe emwi ne ọ vbe ya deba. De emwi ne ọ rhie ẹtin na wẹ mẹ a ghi eke, me should be watching my back. Since you tell me ne ọ rrọọ rriọ nẹ, wẹ vbe ma te, I tọ mwẹ. But your man go dey. Ugbo wewe, igho rhiẹnrhiẹn o, iyi. Ewẹn na degbe akpagbe, owe, ebọbọ wọn lu igho na. Hi, I need more money o. Ẹ i fi owẹ ra mwẹ na gbe khian, zinc ọghe ye ni o. Go ka, go see buy am o. Hi! Ugbo bri. Igho wa vanish, 400K na wa vanish banban. Aha, mi mẹ ghe igho ima na ma igho a mẹ. Ude. Ah. Ah, good morning, sir. How are you? How you dey na? Morning, sir. Ah. Who dey look for? You resemble Ugbo. Be Ugbo brother. Which one be resemble Ugbo? Who be you na? Me I for know. I no. Na me, Ugbo friend, Jeffrey. Ugbo friend. For Cotonou Ugbo, as in where Cotonou? Ugbo na my guy, and I just come from Canada. I wan see Ugbo. You come from Canada? Yes. Hey, yo. Call, e dey inside? Eh, e dey inside, ma call am. Call am for me. Brother Ugbo. Brother Ugbo. What about your brother? Brother Ugbo. Shut up, eh. Ah, ah, why you shouting? Why your friend look on you? Ah. How far na? Well done, bros. Where your brother Ugbo? You no know me? Where are you from? Say, you no know me? Jeffrey na your guy for school. Jeffrey, Jeff. I can't remember. Oh. A primary school na, for primary school. Ugbo! Wẹ do lẹ du wẹ mẹ na. Ugbo! Oko, uwa ye wa na hin Ugbo. Ih, Ugbo no ga. How far na? I greet you, my brother. Ah, hello, na me na Jeffrey, your guy from primary school. You know Jeffrey, boy, which one guy from primary school? All my friend primary school, na Benin dey get, near Doyan. You no know me again? I no know you, are you my brother? I tire for this man, oh. Who is just saying me now? Eh? But my Jeffrey, amen, oh. Ah, amen. If you move, wait, ah! If you move, I no do. What do you have now? I no do. Will you shut up? What? No, that be mess. Eh? Are you sure they are the one? Me. Sadiq, this one and the other one. Man dey, man no dey na. Ah. Wetin happen? Okay. Mẹ ne wẹ yahoo, ọ sẹ uwẹ na vbe EFCC ni ọ do burst mwẹ vbe owa. So we have police. Are you shut up? I'm a poor man, sir. Yes, shut up. I'm a poor man, sir. Come on, station. Igho mẹ, wa wẹ igho, ma mu igho. Egbe wẹ. Egbe wẹ. Wa wu ya khian ni, wa police khian ni, ya khian ni, wa sọ ma. Yes. You are the man. Wẹ. You are the man. Iran do tie wẹ. Iran do tie wẹ because wọ kpa mẹ tama wẹ, o vbe mu igho rre. Wẹ nọ, wọ tie iran. A witness. Iran tie wẹ. Where is station? Where is station? Iran tie wẹ ba. A gha gba nu ẹ. Ẹbọ nọ ni. You are going to station now. Lẹkẹ odọ ni. Wẹ wa kẹ odọ ni. Wẹ ya khian, wẹ ya khian ni, ya, wẹ ma mi odọ ni wẹ gbe. Wa gbọ. Ọ ni wẹ bọ. Ọ ghe ugbo vbe, ugbo vbe. Etu eva, osaro vbe. Osigbo, wẹ ya wa mẹ ka ku wa, wẹ ma mẹ vbe obọ. Wa, iwinna wa ma wẹ, wa khian kpa kpukpu khian ẹvbo. Wa rẹn, wa khian. Ewẹ wa wu. Ehe, I'm a free man now. Unu na wa wu, obọ mọ wa gbo nọ, ọ, ne wa khian, wa khian. Egbe wa, ọ chukwu chukwu dey my body. Don't less now, don't less. I'm less now. I'm okay now. Ugbo le. Ugbo te wa te be ha wa ro do, me do free. Ugbo mọ wa gbo nọ. Ugbo lẹ, ugbo ya te kẹ wa mu. Ugbo, ọ nọ wa yan. Emwi khian vbe store, emwi khian vbe store. Ugbo vbe tuẹ, emwi ye, iran kun emwi khian. Siga, siga de. Imẹ mẹ siga, unu wọn de bọ siga ni mẹ khian, mẹ miẹn ma, mẹ ne se siga, mẹ ma rọnrẹn. Siga vbe, he ya fẹ vbe, he ya fẹ fo. Ah, wa do gu na de mi. Aro yi kpa nẹ. Na yi vbe de, na yi vbe de. Na wa, na wu gọ. Egede stop. Ikpisa yọ, mẹ, ọ, ne ya kie, ya kie, ya wẹ, yọkpa. Mẹ a hiẹn kie, ya kie. Mẹ kene na wọ yi. This one no coming back again, wa here. Ugbo, ugbo, ya, ugbo mu gia. Ugbo awa, ugbo aye gana. The three will be away from my house. I will be okay. Be off over there. Ah, chuku, chuku, no come back, body two. Every chuku, chuku, one don two, don go. In bad. The police. Back here, wa, the better, better, just carry them, they go. Awun de igba bẹ, obọbọ wa wa gbo rọrọ. Ugbo! Ugbo lẹ, ugbo lẹ. Osaro. Kọ ure mwa. Mọ sọ bẹ wa mi. Ya kama wẹ. De nọ ya kama wẹ nẹ. Wẹ ne wa ota, bọ bi mẹ rre station, wẹ ne wa ota. Wa wẹ ne ghi wi. Ẹmwata. Do rhie imẹ miẹn ọmọ bọ, ọmọ mẹ, ọ ṣe ghan. 50 years ne ọ gbe obọ mwẹ, ọ ma ṣe ghan dẹ. Ẹhẹn. Mo i gie ghan na. Wa ọmwa nini nu viọ ye owa o. Ẹhẹn. Wa ọmwa nini nu biẹlẹ. Egbe ọ khian, ọ rhie obian nia. Wa rhie ẹmwẹ mẹ o. Mẹ rhie wẹ nuẹ. Papa do rhie ẹmwẹ mẹ. Yẹ wẹ mi na. Papa do rhie ẹmwẹ mẹ o. Yellow, yellow. Wa rhie ẹmwẹ mẹ o. Yellow. Wa rhie ẹmwẹ mẹ. Wa rhie wẹ, mo, bóyá rhie ghan. Wa rhie ẹmwẹ mẹ, wa, u lele mwẹ khian. Mo wẹ rẹ sẹ. U wa lele mwẹ sẹ. Mo no mi ya wẹ wẹ. Wa yo. Inọ, ọmwa nini nu viọ ye owa. De wẹ ni vbe wẹ, de wẹ wẹ sa, ọ bẹghe police, de wẹ sọ, na lẹ fua. Ọ miẹn police dia. Ẹhẹn. Ọ miẹn police dia. Ọ rua o. Idun ni na koko, I rhie emwi ẹre. I ma rhie emwi ẹre. Lele mẹ ne sọrọ do rhie mẹ. Ọ rhie emwi ẹre, ọ rhie emwi ẹre, a gua. Ikue o. Egbe wa khọ mwẹ zẹ. Ẹ khọ mwẹ o. A gua gua, ẹ khọ mwẹ yeye. Emwi da ya ya khin. Emwi, ẹ ọ vbe mwẹ. Ẹ ọ vbe mwẹ. Ah. Lele mwẹ. Wọ kevbe do wẹ a? Lele mwẹ, do rhie mwẹ kun. Wọ kevbe do wẹ, wọ kevbe do wẹ. A gua gua, lele mwẹ. Lagi gbe ọkhọ mwẹ, iran ka ma. Iran vbe ne wa rre otọ na, te gbe wa ọkhọ mwẹ zẹ. A gua gua. Wọ kevbe suẹn wẹ a? Egbe ọkhọ wẹ yeye, wa lele mwẹ. Lele mwẹ. Ige, ya, ya, ige mi. Dẹmu nu khian yi. Lele mwẹ, get the station. Get ready. Isẹ ni police wẹ ne ya tọ da fọn mwẹ rre. Ayi ma, ayi ma, mi. Ọwọ do sa ni. Mẹ sẹ ni oyi. Ovbi mẹ ra o. Wẹ mu. Ovbi mẹ ra. Ovbi mẹ ra, ovbi mẹ rhie ẹgu wẹ a sa rọ. Wẹ ya ni ẹsẹ do wẹ ra. Uwẹ. Wẹ is a thief. Lele mwẹ. This thing go work. Wọ lele mwẹ, lele mwẹ. Gẹ yọ ma o. Gẹ yọ ma o, gẹ yọ ma o. Wọ lele mwẹ. Mẹ lele mwẹ. Wọ lele mwẹ do sa rọ. Ama wa ma. Lele mwẹ. Yellow, enu mẹ la kẹ. Wọ lele mwẹ o. Ọ wi ya ke denu ke. Lele mwẹ. Lele mwẹ. Wẹ ti mẹ ria. Lele mwẹ. Wẹ ti mẹ ria. Ye do te o do sa ni. Ẹ ma, ma, ma. Irigho ne police. Ma, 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 fi wẹ. Fi wẹ, ah, wẹ. But as I can warn you. Okay. Atulẹ, ulẹ abi, ulẹ. Ọmọ ya gualọ ovbi iye mwẹ, mi gualọ nọ lele emwi a rrie station. Iran fẹlẹ ogun ọkpa. Baba, la o, la wo wo. Ya bi ma, ẹmwẹ ima. Owa mwa sua ma ya wẹ ni ma ru. Ugbo. Baba. Ugbo, ọna excuse. Ẹmwẹ ima. Baba mwẹ baba. Ẹ ma ho, ẹ ma ghi nọ. Ugbo. Ugbo wẹ na yan ugbo. Ẹ ma sua nọ, a sua. Mẹ, a sua wẹ a. Vbe mẹ gu wẹ guan sẹ wẹ, wẹ kpa wẹ obọ nu wẹ wẹ. Ma gha gbẹn uwa yan. Gha gbẹn uwa, wa khian oyi fi ẹvbo. Terrorist. Ha, ugbo. Ẹmwẹ ima baba, ọmwa ma su ma fiọ. Ọmwa ma gbo ya. Nene igho gbo wa wẹ nene igho ẹ. Nene igho baba. Vbene a guan na, a sua 400 ikua nẹ. A sua rrie. A na sua rrie. Ebiẹ, e catfish, deba isi ewu, deba uhe. Uhe. Ugbo uhe. Ẹ baba. Ẹmwata, u ya rha ya ya ru. Ẹmwẹ, mẹ ma ghi igho na erriọ rhiẹnrhiẹn na lo. Kherhe wẹ ne I wa lo, ne I na wa zẹ ni, ọ na vbe a tie a de ye o. One bottle, one carton, one bottle, one bag. Give am fish, pepper soup, give am isiewu. Mẹ ke rẹn ebili. Nene emwi mẹ i gha kan tie, ọ je na miẹn te a vanish emwi fo. I don't understand o. Ọ ke 100 vbọ baba. Ẹmwata. Igho ne ma winna ya lo ọrhiẹnrhiẹn. Igho na do rhie, igho, oye emwi te thief dan. Ọ wa bi yo agbọn, oye agbọn oye emwi. Gha gbọn wẹ yan. Ya change. Wa change. 100,000 nọ kẹ, ẹ mẹ te igho ni rhie nuẹn na. Ne u gualọ igho ba, dun enu a mu khian ba ẹre o. U make na ya rinmwian, na wa te make na ladian. Ya mu owu ye khian, ya mu mu ba ẹre. Nene igho tobọ rre giẹ. Emwa ni. Ina wa vbe na yin oha, ọ rriọ mwẹ o. Ọ rriọ. Wẹ owo na yin oha, wẹ ya do igho rrie. Ugbo, osisi wẹ ya ra wẹ. Emwi na na nọ ghe oyodo. Oyodo. Ina wẹ ọse wẹ ne emwi da. Ọ kẹkẹ na gbe oyodo yọ uhunmwu. Avbe ọse wẹ ne emwi da ya dẹ ya yọ. Ẹ nọ baba. Wẹ ya ra. Ugbo. Baba. Wa ma nuẹn. Ne ọ wa da mwẹ sẹ uwẹ. Ọtuẹn ne kherhe ne ọ vbe rre, wa ma emwi dan, wa da mwẹ sẹ uwẹ. Emwi ma baba, ma change. Nene 100 ne u gu mwẹ ya, ya rere, ya rere, gu mwẹ rre igho ba ya, ne, wa gele yo. Yo, wa kue. Wa yo. Abi a khian ye wẹ ma rre nẹ. Wẹ sẹ o. Irẹn wa kue. Ọ sẹ ne kue, ya mo ye ye. Wa wo ya wo vbe. Go and toss another one again. U mu wẹ da e. Idiot. Arrange, arrange awọ. Ani yo. Brother. Obi. Obi. Sorry, Lao. Lao, lao. Dọgọrọ. Wo, lao, lao. Erugbo. Lao. Erugbo. Lao. I gha diguẹ nuẹn, ne u ya ọmọ ya, lao. U gu mu egbe na ya sign, na make na ya di wa lao. Ni a sign. Wẹ police kha wẹ u ma sign nẹ ghẹ a ku na. Ebele iran. Ya agree nẹ wẹ iran tu igho ni rhia. Mẹ ma bọ ni wọ. Mẹ ma wa re ne a vberriọ, ma. Mẹ khian ru ni mẹ na nian. Wẹ a rre station. Wẹ station tian ladian. I gha vian ladian nuẹn. U nẹ wẹ, wa gele do that 500,000 rhia. Iran ma ku na vian ladian, wẹ wa na mu ra do ya nu, wẹ tu ya re ba. Wẹ, wa de. Lare, lare te mi la. Ọkpọ ma gba, we are one friendship person na. Mi, ma wẹ. Oh! I wa mu fua. Lahọ, igho ni wẹ ta na, mẹ de yan rrie nẹ lahọ. Dan bele na do ta o wa, come and talk am for house matter. Come and talk am for house matter. Mẹ te mi wẹ ba. We no talk am for house matter. The station. Do what about we? I wa gbọn ye to policeman wẹ, who is the witness? I na wẹ Erugbo is the witness. Ah, ẹ wẹ tama wẹ, o vbe righo ria. Mama, yes, wa ma, but mama ra wẹ. Witness ya gualọ, you are the witness. Am I the thief of the money? We are station gbọn ye to wẹ, I'm the witness. No, that one can happen. See, sunu ya da. Mo re ba nẹ. Mo fa kana. Ẹhẹn. I wa do, ya to de se na wọ na. Ọmọ ọghe Iyosarọ ne ọ biẹ mẹ ni, ọghe ni gha kha yẹn, ọmọ ne ọ biẹ mẹ ni. Ọ gba kpokpo vbe owa. Ọ ya rre ovbi ẹre giẹ. Inu ni ma na, ya rre ovbi ẹre giẹ. Ya rre ovbi ẹre giẹ. Yes, this one na. Don't tell me that one. Lahọ, we are one. Lahọ. Erosarọ. Emwi ne I ye ta, I ye ta. I ma na miẹn 500,000 naira vbe ni. Yeah. Ne I ya rhie. No going o. Yeah, na me he. Where will I saw that one, that kind of money? Agualọ. Huh? Agualọ. Igho mọ ẹvbo ebo, wẹ mọ ẹvbo ebo, wẹ mẹ gbe igho ni bọ, mẹ ma, mẹ vbe nian na. Mẹ na do tell wẹ, wẹ, ne iran rere. Do na tell wẹ, wẹ, ne iran do ra mẹ. But, don't tell me that one. Mẹ ma ra de la o. Erosarọ. Wẹ kue nian. Ẹ o. Go to station. Ba yo kpa ba. Go to station. Wa si station nẹ. Tie mwẹ. Station, mẹ do wa ko na do ta, na do bẹrẹ ya. Police ma tie mwẹ. Iran tie mwẹ, iran tie mwẹ, iran tie. Iran tie mwẹ, iran tie. Just go. Wa sẹ evba ni wẹ, I'm the witness. Who be the witness? You. Asa. For 5,000. Wẹ mẹ tama. Wẹ na mi wo ni. It's like how do La re tẹ mẹ. You are disturbing my peace o. You are disturbing my peace. Imẹ gẹ na vbe gan nọ na. You see, me no get peace. Wẹ peace na. You no get peace na. Wo ma vbe peace na. You no get peace na. Ah, wẹ wa sua. Wẹ vbe ba 5,000. Wẹ mẹ vbe nẹ, emwa ni do ẹre iran rre station. O, wẹ vbe la data ọkpa. Erhugbo. Wẹ ko yan. Ẹ o. Nikpa. Bye bye. Francis. Lare, lare. Ugbo vbọ sunu. Vbọ wa miẹn vbe agbọn. A problem rrọọ ne imẹ wẹ gba ye. A problem ne wẹ ye. Obọ igho ne ima gha rrie okhuẹ ni. Igho ne ima wẹ gba lavish ne ima lo vbene a miẹn ghe ọviẹn nọ vbe ẹdẹrriọ. Igho ni rhunmwuda igho ni mẹ ghi mwẹ peace vbe owa. Iran khu mwẹ, khu mwẹ rre. Gia gba rre police station na ya gbẹn ọghe ima gba pay. Ugbo, wẹ ne te gbo nuẹn. Wẹ ne khama te gbo gbo. Wẹ ne te gbo nuẹn a? Wẹ sẹ gbo rubbish rre. Then, u sẹ, u du ghe vbe rrie. Wẹ ne wẹ gua, okay, okay, mẹ wa arrest wẹ, mama ba. Wẹ arrest mẹ. Wẹ. Wẹ arrest mẹ. Wẹ mẹ rrie. U do ya de emwi mẹ. Wẹ khama etu a du ghe vbe rrie a? Wẹ khama mẹ a? Abi mẹ etu du ghe rrie. Nene igho ne uwẹ ya gbele vbe ẹdẹrriọ. Ne uwẹ na yan ọghọghọ iru wẹ, ọ na du wẹ na. Ya gba rre station te mwẹ. U vbe wan, you no get sense. Why? U vbe wan. U ge, egu vbe ze. Hey! Mudia le, ele, mudia. Ọlẹ, wa worry ẹ. Ọ vbe ighe ni yede, yede, ele. Ọ wọ ku. Ẹsẹ ya, ẹ. Wa bughe bughe a do wẹ, igho ne ya de emwi mẹ. Ghe, ma eva gba de ni igho, ma, mẹ yẹn, mẹ li ya rre station. Lele a rre station. Wẹ mi gbọdọ. Ọ lady, owa guai. Owa guai ye ye. Ọ ma khama etu du ghe rrie. Ọ ma khama etu du ghe rrie. Ighe rrie. Ugbo, emwi ne ọ khian sunu. Uwa gualọ ne ya mu ugbo ẹ. Ya mu rre station. Igho vbe te a mẹ to gbe 500,000. Ọ ha o. 500,000. Iran fe, iran ha. Ko bi odo ne iran we, e ta kidnap mẹ na. Yes na. E ta kidnap mẹ. Ẹhẹn. Wa mu ẹ. Gualọ ne ya mu ugbo ẹ. Na mu gie. Doboro. Wọn. Doboro, baba. Wẹ nọ, ugbo. Ugbo rrie. Ni ọmọ gun mwẹ wẹ. Uwa. Ọmọ tu kpọ khama ẹsin yẹn dugo ni ghẹ rrie. Because I gha nọ ẹdẹ ugbo igho na wa na miẹn, wa na miẹn igho, because irẹn igho wẹ, ovbi rhọkpa rrọọ ne u rhie vbe ẹvbo na, uwẹ ovbi rhọkpa, u mu igho ladian mu mẹ. U ma khama etu du ẹre, u bu gha do da khama wẹ, igho ni ma eva gba rre station. Wa worry ẹ. Yayi, a wa gba nọ nẹ. A wa gba nọ, baba, gele wa gba nọ. A wa gba nọ nẹ. Yayi, okhuo na, okhuo na, ọ be okhuo na, be nọ ma ẹ. Na the West o, na that be the first one to talk. Thank you for releasing me in the cell. Imẹ te mu president wẹ wa. Daddy, what I want to talk be say, thank you. Thank you for to come release us from the cell. Because me no know one nothing for inside. I didn't know one o. Wa ma ni wa zẹ. Wẹ miẹn agbọn, ọnọ wọta, ọnọ wọta. Baba, wa wẹ sẹ ghẹ, e president ya te wẹ sọmọ ba. Ya te mu president wẹ nẹ. Ejo. Ẹrẹrẹ, wa miẹn billion ra la yọ mwẹ eke. Ubi ya president ya. Ẹrẹ wa na. Ibẹghe mẹ ni rẹ dẹrriọ. Ọ khian dee. I na wẹ mẹ vbe gue mẹ na. Mẹ gho bọ igho isi gbe. Power by now take off. Ọmọ wa mu ẹ. Ọ te, ọ da mẹ suit yi. Leave that thing. Boom. Ile wọn kpa ẹghẹ wọn ghi osa yi. Wa wẹ lose carry me. Ọmọ ẹ, ọmọ. Ina wa rhie owẹ wẹ put wọn gẹ. Wa kwa khian. Police. Ọmọ wa mu ẹ yeye. Wa mi na gbọ. Ọ ke danmwẹ wẹ, ọ ma kpọ mẹ vbe ọ ya ro ya yo wu. Attention. Vbe iran mu owẹ yi. Ọna zuọ, ọna Marioja, ọna ni a khu iwe kanta. I will say the man not senior me, I for be very wrong. If I give him slap that thing, the man for fall for here. Because he senior me. Who get the counter na woman police abi man police? Iran gha hin do mi hin, iran gha hin do mi vbe abi wọ hin vba. Muna police guy for school, man, me take counter. You want to take counter? Ẹ counter na hin mi a. Ekpere baba mẹ. Go thief that man again, no take counter. Wẹ mu wẹ yi. Mẹ wa ru sẹ. Vbene uwẹ ghi mẹ na, I'm an ex-convict. Ẹ, u da yi. Wẹ wo vbe mu wẹ yi. Mi ne second. Ẹ, wa ma ru ẹwaẹn. Eni ne iran vbe mu nuẹn ni vbe odọ ni, ex-convict. Wa ma ru ẹwaẹn, wa ye kan, eghan ni, wa ye yo. A ma fo. Wa gha beri wa suẹn ẹghẹ fo ni, case ma fo. Ni gu, ni gu wa. Wa. The case ma fo. A ma, wa ma free. The case ni vbe kẹ. Na ye, na ye, na. E ma ni wẹ 200,000 wẹ ya ye mwi, a wẹ ere so gba. I na do ye na ko yo ku yo. A na gba agreement wẹ every month ni a pay 50K every month. Okay, wọ khian gha ye gha ya pay. Ẹdẹ ni a ba ku, a de fi wa wa. A fi ma bi wọ khian yo. A do fi wa wa na, mo ma ra. So wa, so vbene Jena na, ọ kẹkẹ ne a wẹ no right. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, vbene egbe mwẹ na vbe Jena, ọ kẹkẹ ne ọ je station ya rre meet. So, wọ fi werriẹ ẹdẹ ne mu wa. Ẹ wẹ khama wa, but then you na lo wa fi werriẹ na, ya rhie ladian ba, I ya fi gbe gbe wa. Ya rhie ladian ba, I ya fi gbe, ne imẹ a rhie eghan, ẹre ọ khui wẹ eghan. Guẹguẹ ke gbe a wa. Wa ye yo, wọ ma ru ẹwaẹn, wa ye yo. Ya ya ru ẹwaẹn. Mommy Dede, oyoyo. Hello, Saro. Sa wẹsẹ, wẹsẹ, wẹsẹ vbe egbe mwẹ. Oja, ọmọ kpọnmwẹ gha kpa. Idori ẹ. Mama, bo. Kẹkẹ ọmọ kpọnmwẹ. Ọbẹ la wu. Ọwọ kẹra mẹ. Wẹ. Well done, mama. Oja, oja, wa we well done. O ma we de bread. Nu wa una ma sẹ well done. Thank you. Wa rhie kpa. A ma gu mẹ wa. Oja, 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 ọmọ kpọnmwẹ. Wọ gele bi o. Yeah. See, all the two una don do me for this house, eh? Mona, Mona, no, no see me do again now. Mama, dey go. Oja, oja. Wẹsẹ o, ẹsẹ kpọnmwẹ wẹ. Isu asu ẹko, wa ba mwẹ amrọ ba emu bi. O wa rhie bu ẹmwẹ kpa, ẹni wẹ wa wo kan na sẹ. Ó yẹ Osa. Ọna rẹn lẹke wẹ ma lele rẹn stay iwe ghan. Wa eva o. You will not come out alive o. Baba. Iran gha mu ẹwẹ mu. Baba, do ya wo ne okhuo na khin ne ọ gbe pancake, emwi na, emwi wẹ na ye kpaegbe. U miẹn okhuo ne ọ gbe pancake vbenian, emwi wẹ na ye kpaegbe, u ria. Ghọmọ ne ọ biẹ akpọn, Osa iran ma khọ mwẹ. Rẹn vbe ọtiẹn. Wa kue fi werriẹ. Will you change this? Wa kue fi werriẹ. Mẹ ni mẹ je mẹ mu egbe ne mẹ ya fi werriẹ. I don chase my dream, I'm ready o. Wa kue fi werriẹ da o. Mẹ mina no de, Osanobua khama ni a ru nẹ. Mu egbe ne a ya wẹ winna. Wa wẹ winna. De winna wa wẹ o. Ya wẹ winna baba, wa mu egbe katakpa. Ẹ wa fi werriẹ. Mẹ ya yi. Ọtẹn ọnii wa, ọtẹn wa suẹn ọnii wa nẹ. Wa khẹ wọ na. Iwinna ne ọ gele rre imẹ ọdiọn baba. Ẹ ne eva rọn. Ya. A vbe do wẹ winna. Emwi ne imẹ wa need. If an inch and half, 1 pound weight. 2 inches, 3 inches, dey by 6 inches nail. Wa ya o. Ehama dey by saw. Wa ya o. Yan ya kẹ. Ọmwa werriẹ owa na, boss ni iran mu iran yi. Casket ni iran tie coffee. Ẹ wẹ khian wa ru. A do wẹ khian mu iwẹ. Do khian mu iwẹ. Avbe erha agbọn na na je wa, ọmwa ne ọ dọ yọ do dẹ. Iwẹ ka so, iwẹ wa, iwẹ wa ka mu iwẹ. Mọ iwẹ a wo mu iwẹ, iwẹ. Iwẹ rhia lua. Ẹ gbọdọ iwẹ, iwẹ ya wẹ. Ẹ wẹ wa ma wẹ wa ta. Baba sẹ mẹ na, ọna ẹmwẹ karia na, ẹmwẹ nọ ya. Wa ka, wẹ mu egbe wa wẹ mu na. Kene ma jena na sẹ second son. Ẹ wẹ 4K. Eh? Ya wẹ tire na pump. 4K. Baba wẹ be 4K nẹ. Ẹ wẹ ma wẹ te ma, mu gba gbọn nẹ. A wẹ tire nọ kọ dẹ, mu ka viọ gun mwẹ nẹ, ne I ka wa shi di ni nẹ. Mẹ. Ma ta wẹ ko na wẹ, ko na, ko na, ko na wẹ. Ọ du, na wẹ du ẹfe wẹ a rrie ghan. Ọ ya du ma sa wẹ tire viọ, pọmpe, pọmpe. Mọ, u wa rrie ghan. Ẹ wẹ jẹ iku. Ẹ kpẹtẹ wẹ, wẹ khian kan ni. Ẹ wẹ na kan, ẹ wa ya wẹ odọ, wa wẹ kan nẹ, mu na wa mu odọ ni. Egbe yu ọka, wu mu, a mu yu ẹyọ. Ibaria na kpa vbe kpa nẹ, egbe na vbe kpa ban. Ẹhẹn, wẹ lele tu, wẹ gu wa. De emwi ne uwẹ kpa, de emwi ne uwẹ khian kpa ban. Ẹ? De emwi ne uwẹ khian kpa ban. Hai. Iye Osa lẹ erha mwẹ. Emwa na rria. Emwa rre na must u rhie kia lele iye ima. Gbẹngbẹn, gbẹngbẹn, gbẹngbẹn. U ye kia, u ya gẹ ma kun uwẹ ko. Gọmọ okhian ẹ. Hai. Gegeri gege. Mọ si mwẹ ọnọna. Ẹ ti na hin.